Akanaka, anunaka, mabanana, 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 Pindi ukicheka we, ni moyo unanitabasamu, huwa mwenye kujihisi morora. Ila ukilia we, hata kula na kosa hamu, huwa mwenye kujihisi ndorora. Ukiwa karibu na mie, najiona bora, lakini ukiwa mbali baby, baridi linachoma. Uwepo wako we na mie, umetia fora. Wendo daktari darling, nikitaka kupona unaniweza weza mama, unaniweza weza, unaniweza weza, sio siri tena, unaniweza weza. Sitamani mwingine, wala sidhani kataweza kutokea, maana mambo yako moto moto moto. Labda pita shetani mwingine, maneno ya watu nishazoea, I don't care. Kila kukicha choko choko choko, unavonipa raha, ndo nanenepa mie, penzi lako natinga na ringa na bembea. Kinachokufaa usisite niambie, kwako niko radhi, hata zege nibebe wachinga ninadishe. Ukiwa karibu na mie, najiona bora,
Unaniweza weza uyuna kukonga kia korogo. Akorogonga ska music. Ska music. Ska music. Okay, ska music. Ska music. Koko tera koriani kuko tigere jiska mu birogo. Kuko tigere jiska. Ska music akoteranga unaniweza weza. Jiska ngese na maute. Jiska na maute agwenire. Masambu. Zena masambu. Amasabu. Achingwa. Chingwa kunyo. Ska music unaniweza weza. Así que usiota que no te lo con aquí. Okonyaranya. Ya ugonkora kora. Bara baba. Ekero ugonkuna. Ogonkora kora. Ogon Kenya. Konyitapi. Esto que eres tolige beat. Esto que parece que yo toque tolige. Yo no toque morosete. Yo toque doctor Pito matenga aquí. To bugiri que toque kwa bugiri tiska. Bugie menyonjo. Kura kulia. Tebe Antonio ale ekerandi. Arafu ebinagu umaite binagu mbya gatware chintatere chichomete tobeke kerandime ukonya gusugusinga chega kora ekero gonkuna kora ogontiga tiga manja mutako bwa naskata yagago so wewe no egento gwabange to yabantu abantu baminto abanchwa abarigereria be TV and Dizzy TV tokubata ngambuye mona zinge jo kubwata na interesting twachire asemore ko batenga mbuye mono to share dusanga bira tato nyuma ense yetaraira bantu baito bare maiko bantu bare gusi bantu bare Nairobi bantu bare kirase to batenga mbuye mona zinge chogo soime asichinga kibunechi ndokendera kurigera ngambare ngamu asoire nande na kimo kenda to kwanira rero ntagetemba tebinga karibu sumuro video yo bene oltore live no kiondo. Yeah. Okiondo. Live no Okiondo asenseya me kubatia. Kubatia ngejo kwanda ngiri. Ngiri to yora itabe to dige. Ngayo. Okiondo. Baka kwanginyo iri ngete kya kare. Kero to agacharo kire school ali oro bago itieri ali. Twacha bake town bosongo. Itieri asomete jero mosomi. Ndocha no mwana bwe. Jero mworo kya. Mosomu. Jona somete baka kamachiko mwalimu. Wana jero mosomi. Kalima. Wana konginyo litinga twaga soire bioski ali. Asina ara karokirunga backyard. Yani maiga yaye. Biwai. Nyuma ya mnazi. Nyuma hapo kuna maji ya mnazi. Afu maiga hapo. Bintu ni. Kama konyegerie bimo. Lakini kwa kwere nezuguru bwangesu. Anyway, okwetu kwa na unaniweza. Tiganda gatebe. Ndabiri ko mwana. Love is real. Love is real. Mapenzi ni real. Obwanchani. Upendeko. Obo isugusu. Omo nyunyu ntoto. Obwete. Omo chulunu. Obo nkinda. Oboke. Kwanya kuri oboke bwike arambe. Obo nkinda no bonchuke buri oboziri ni no boke no bwiki choke chene chini. Lobo nyunu. Bueno, in fact love is real. Again take tangani. I'm a fan set of Onspi. I miss you so much about Onspi. In fact, yabere ngakiange ewikiga. Ntasanga na ma fan set bakangi wete yani. Ko tabenga ki love is real. Yani wete mapenzi gete. Ni wete muno monto jiri nyamukanya igorokorore girlfriend. Girlfriend te bwate si Musabisabize. Obo bekwa zangi mwabomba wate tangi. I miss you so much. I'm a fan saito. Thank you for watching. Bari mogo sabo niga. Ndobato mjara la mokego to sanga ke go na bagusi to semani. Nani to yego semani woka. To seka no go seka bosa yego to kwana ni. To seka no yori ki to ko ri to ko to seka seka. Ya ronto bukate mitamo fudu wa mitambo ito. Na wale ga gwa kurukunga. Na kya kurukunga nyori mwe. No mocho koro mwe. Jebana tini ko tarama marieta. Akili na kali chokoro ke. Sabora digra li chokoro. Aba chokoro ke gori ke. Ba chokoro bona no bara ani to kwara ake ba chokoro mbagwa di maskani to kusikana na ba chokoro mona bino. Bona no otoro chokoro nyuma ye mitambo kutobuka bweria ro musiki rero gutubeka bekirare bintu bire bimwe arorega bimwe mabanana ande twate bimwe niweza na ska music
na mwaro nyomenda gabuna abantu bande bandizi TV buna babo nyakirari bono rero tutete gukuonera binde binya uyo ndago totebi ngakyo kwa nyori manje chiza ndiro kuzangira nje no bongina unkinda uki boke bwa kiarambe tigana gotebiga ndebi ngwa ne baturiga endwari nero no iwete wade balavi ziri ndwari ziri tiga kuburukania ibintu bibere torento motere uburukanie suguma ime mbibeke kando busobeke ligomba motere lakini kuzuna boko beke spinach zero ngoy jara de yora orante ikabichi umadene ligomba enda ikabichi enda bu onye kenye ngonye twere mboga nari nariero rorobe ya eriera ese gotokatien ende mate bwata macha amate ani ego tayari tamate kare nyaroka ya nyerire lakini yaro Kita ndo chuka chakira kwa wiye igunda gotebi ndebi mwana ndebi ne batoko gokaiga ne batogogete abaron togogete ko bantore moyo ntogogete lakini asogotebania kene embeonero embe achire etoeto bwoba buna ntutu bwata bairi isiko isiko ya Nyamira isiko ya Busungu isiko ya Kisi Nyamira ni isiko ya county Yongwae isiko ya Keroka abairi mbali Nairobi basiekeire sai gento ko runga lockdown chilo kane jirije basiekeire amashabiki eta Nairobi we understand right now ubogime bakongete pi no echinsaga chiricha gatirire koru kwerende gusichi atira baka Nairobi wetera Nyamira Express wetera Otange wetera egariende ya oma etenereri go Nairobi Kisi Classic Guardian Transline Easy Coach ina coach City baka chiwi bone chiteneine no enda agerate ka Nairobi biyaigo no nja chira lockdown egento kende no echi company Nairobi sae chira lockdown echisekire industry area esekire encharanero industry sekire kiraego encharanero Nairobi amashabiki eta Nairobi we thank you so much bono this one nate ko boli neri igotari ngene bali batari Nairobi no engo chimache ngumbu Minnesota Australia Michigan kera Nakuru boito kwerende Northeastern asaba gusiba beta ga kitoko ba engora asegente ke kero no intunge to sumbwete this one nate ko boli neri boli egento ngero ngora to starter pack yani starter pack kianzirisio kero nyombo nyokobwate gasi ngento kikelio karoga soka kwikotuare muno musacha muno musubati bwesigete bono lockdown package ya onereri yani ngento kelio kota onebo gwesiekerete nyomba kero kigo ikantuare naye gabu kora bu otorigere nsabwa saka comment ngaki lockdown package ya onereri kero gochaka rituko nebo gwesiekerete rituko ligima ngikere kyo kota ona kyo soro ikekero kigo ikantuare karanta inge yao inche ngota tengoirane agento nebani nyesiekerete ngento kiri lazima ontuare lockdown package yo soro lockdown package anto tungaine bintu ta afford ndibwata reality ntengo kutendo kuri kunga chogo unga uno bosi we kisire queen we understand nande nimbwate gento kuri bosi queen bono bosi bo muguko obeyo bochara anyway ene yao jedinde kwanira obosi yani bosi wa chogo kabo mwango otwara chi nyeni buna metarega kiri ngo support chirengo boost chire immunity nando tware chinyeni ne chumbi bone bigo akori chinyeni osi ne chumbi ine lockdown package ya oyeli gasi go chimo waitiri je bana bosa ngina vera amakare ngende bini na vera okay lockdown package abunje na itiri lockdown package yane aine riba na chira kanusu kata kanusu kanusu mugati tindikoli jingano chiasinya akanusu ote otwaraga vodka onye bintu mbiri muguko no echangaga kwota iga nchira te ora be somebody tukoli gima we siekerete nyomba tiga tutebania kene
Okay, itagira umuntu mbale batoregete. Ikotenga titoregete. Lakini kujifungia na kuwa sopa. Wana hii lockdown package ya nebuno kiondo. Agakuota kane. Kwangibule. Ege ntoki ya kabere. Obukuma barobunge serasme bita rasma ngetole. Indagira rasma. Ege ntoki na realizing otatwareti wakure. Nege ntoki korunge bandoro. Pando. Tayo bosi. Internet. Tayo konya na abantu basa na YouTube. Bono inere package ya. Inere package ya. Nenya kwa so mutanda ali nyago. Ayore ali ogo bantu na babadanika ni abuga feni mokaya Philip na abantu bande mwaso irega. Totenge package yago. Na ina kanus. Agira kanus serious bwana. Kanus rasma gaki. Wah. Ayo tena ile package ya lakini karato koirana tutaite ko so asama ngana atore tala na ndande manene ayo ko bakirambia mono zingi jabara smart bwa support ayo ko batembia mono moto 65 tata akyo ta ko na abantu baito ngora bono ko kwana buno muntu kuomana na tlegwa kirambia mono asanto bali mwa support ya bara smart bono mbia mono bono gendera bono ba umani bono na kwana ngora ile package to bwate obe yani onye to mwe kwa ka vote of thanks tiga abantu bwate miaka no bosemi no bongo bakwane to koira na abantu babwato bosemi kuja bana bate bigoro ngambia mono asingi mwa support ya bana smart na bate ngambia mono mwa support ndizi TV kire around 65000 lero na ande babate lakini mono ukiona na bate story auto te bigoro yo musubati gete kora tenkone akarutete musubati na rutete tiga na tebi ase lockdown package yane ege do yorunge bandolo na kikia ngoroge dia mangana bana na ya gerego ikirara ya gateito komera yana yani kwanya ko igwenda mamu oko igworu shu monto no ikio ime esi ime mamu bwate igwora muboli na kiogoroko lakini na kwa neterie da goroko ngamasi nata bebe masi ngayo masi mama Masi. Bono, enkwana nerenta tosema nyake yo musubati getokurunga masi. Masi omaitase ke gusi eminetinga amabera. Yani umuntu ukororera amabera, umuntu utagochegi, umuntu utagwaketege, umuntu utakorine, umuntu utagotonyereiga, umuntu utakobolingi, usokobolinga ngo. Muntu utakongongori, gakimasi. Baboro moro. Kero na kumirite baba kero konyo mukwaro moro. Lakini masi. Producer mucho koro lito koro oranga gento ko beka ka bwa kaiga to kwenda ka break ka siri tira nenga nkeke masi akakora to kiondo oranga ta kobera nyumba lero kwenda ko to kanyara mantu nkeke masi akora te wako kiondo chire lero to ta kobera nyumba ata te ko gento nda mente ngena ki abantu abatorigirete na obere bolinga ki masi oyo ningo nkibo sa korete Wono kwale gotevingo fundi wa mitambo mochokorali ichokora isimu akuni no agatera akamoiga abantu betumbukise wetumbukisa bano itumbukisa ni itumbukisa agwara biromo mutumbuiswe betumbukise akaigo banyagerie bimo abande erinde ga gukora gatumbuiso ako ababekere agaoncho gakaiga masiningo introducing katika sinema yenyewe tunapata kama Marcelina DJ Tegirawe Marcelina kutoka Singapore Bombay huko chini katika eneo Motemo mwamu ni bibi ya munga paranye ana mkungu ni mkungu lakini mwanaume ndani aya omochokoro minyoka ngorenga no minyoka igo kunilio gotera na ndu mwe ko minyoka semasi usuba kunilio bado none ke bindi kiondo kakore nango choro ko maite masi na boko beka sa comment ya bo ki mchusi kwa mama wase kwa nyano mama masi nseina kurudo masi nato wana dinga kwa manya asi mbarenga mukuru wa soba masi na mukwe mukya mabako igoro na ande to manye ngaire ndo to na takora nande okay ndina tanga na mali yonde
Lakini rende ngora ligere tora magana kwa undani. Kwa undani. Kina. Kwa undani. Kwa bagara shagara. Isaranse baranda abuto suka. Enyonga nekenda. Remereria. Kankeyo. Abakuru wabu isaranse chiko igoro. Aya, to kwende. Mojo koro. Hello, it's Case Lopez Al Butterfly, Masters Family. Enzo Bonzobo, Manova Benzo Bonzobe Wanza. Enzo Bonzobo, Manova Benzo Bonzobe Wanza. Nige Gotononta, Monominto Ige Gotononta. Nige Gotononta, Monominto Ige Gotononta. Gendorete, Monominto Gendorete. Gendorete, Monominto Gendorete. Tuna singerera manu baba ige gotononta inga zaberera ina montoto ndinanje ngorera ngora joberera naruseke nyambi na burugera abo nagitera naridaba begumba ngibera nariryo kanyanjete tundarinda nje tingorya nariryo kanyanjete tundarinda nje tingorya nariryo kanyanjete baba tundarinda nje tingorya baba Enzo Bonzobo Manova Benzo Bonzobe Wanza Enzo Bonzobo Manova Benzo Bonzobe Wanza Nige Gotononta Monominto Ige Gotononta Nige Gotononta Monominto Ige Gotononta Gendorete Monominto Gendorete Gendorete Monominto Gendorete Tingweba ya Enjere Wanza ya Tingweba ya Enjere Wanza ya Enjere Wanza hayo mbogo na buwanja Enjere Wanza hayo ndicho na buwanja Nariryo kanyanjete tundarinda nje tingorya Nariryo kanyanjete tundarinda nje tingorya Nariryo kanyanjete baba tundarinda nje tingorya baba Enzo Bonzobo Manova Benzo Bonzobe Wanza Enzo Bonzobo Manova Benzo Bonzobe Wanza Nige Gotononta Monominto Ige Gotononta Nige Gotononta Monominto Ige Gotononta Gendorete Monominto Gendorete Gendorete Monominto Gendorete Maitense Pogi manya sayo kubanga Ngwete Aende yento kukia bere Teringo omenyo boire Neta kere watwara nkore nkong Wakore yento kikurunga moving on Yani gendera na maisha Umaito no hapa bisa baito bago gete bono ngencho tabwatira Naende tuisiko gendera toko menya birara Okuno kuba omogoko Yani okuba isababu yoko goka busa Nongi wete Tika kulira Eta kere bono tutuare gento kikurunga ki Nkibono turakore next Murore nya kuwakiresi Mwakiri
gugwakirare mbuyare kabisa jenga benere moe birengera biane bono utakiruru noiska uchiura menya no ya Nairobi yake pero jirende wanto kumanya nkinaenda umubisa nkinaenda abangete next ntokumanya nongi gwete lakini utaragenda ntaragamba nere nande ntaramanya nga nanche kotogo komenya ebintu mbiro takiro kore egente getangani timbasa kuigunga kwarura isika Kiondo kumbe ngo Ara kwa verere ya nyomera kuruzi bintu mundo ngaini ya no emiaka kwaruriri Aya. Ahora ngutuka tema para que el mundo lega, no mundo no je screen. Ahora bantu babera banga. Ahora bantu babera banga. Skemiaka. Uma yetu no teska. Ngaye miaka ku. Asana lego ta kwikera no echai kenyoro. Bantu babeka ba ebidi baguski. Yakora kwa kwa. Okay. Ndevi ngeto tofauti yori rari naye. Ngakibera liga ngako ba mundo no tete kokura. Tiganda gwatebi kenyoro no tanyuoma. Emiaka nere gwika abantu bagokobwa ande bagusika. Umaite nganyora abantu bamete Nairobi mono. Umuntu agochanka maybe after 3 years. Bono cha gukumira ngabaro toranyuoma na twesigeti. Uranyora bono wetengete mono no ibali megwete umuntu bwanera mukao. Bana batebege tusubaye bakana ba. Bono chuka no ibintu gukwana. Kadina kwale gwekwane. Njira gukwana rusuru. Nchena kubodiri swali rigi ya. Ngakyo baiga kwa bo muoro ko bere nyomenda nga ukomatenga bono torwe kenyoro ani irane tense. Tali oli muchinga nyinyi wachinga gwati bano irane tense kumbekero umuntu nobo mwininu nkalika gocha gakko asinare sport gete bunu bona ibuno ko nyoroko geterioka no egero mukumana na mukao ko nyoroko gete ana na twari gukwanira useninje ngezo ne bintu bya twari mukumana koko gete no egero ole misa Ogo some misa koko gete John. Anyway, bantu nabagutungu tofauti. Abantu bamintu mbyamono. Abagota ko muntu omanya kugonchokera. Nambare bakocha baruara marwaira ndege bataka muchange kenyuru nande ko kubakanya bacha ko goitoka ni dini. No bala na ndikora gonde. Ege nto kegendera tenkeringa umumusubati na ale nyugeteria tali ali kari kumasi. Okiondo oyimokire kurubuo yego changa singe chabwate starter pack. A package ya curfew ekorokunga data bundles akarara umuzubati ukoroku masi ako kora taekwondo ako kuona mangana abira atatu okiondo no mubate masi toraro na gusi tokoendera sina kitoko gusi eita semwabeta mole ime ya gusi mole chinse mwao asoro bebere wa Kenya mole mache ngumbu mole chinse awao chi Afrika asonsi asomo gusia beta ngore ngie gente ke ya chieten kuma aseri tukoria igoro kero muntu bosa at least a great percentage y'abantu bari bare online barorire gento keri ya bete ke korekana asomo chibu musacho yomo ebintu bya mwengerete totabarieta tiado tukwaneria masirio kwani no mumuro bintu kwani ngo kwaneria kwani naye kwa recorded ni mo maete sasa natigire kwana baro ege ndokeri ya chiten kuba aso musubati oyomo amwete wetigana na korute bimo asenchira yarenge enkongu kidogo enkora korusio kogoronsa liraba ogo ikigora tali mangana cheche na nabokorange enkoro yo musubati oli konye yaberire kuberani lakini abantu gosyo musubati oyo
Engira neri ya isaranstero ekuoma na gekore ko. By the way, que tu querido mo da tu record dinga ya be te simie. Iko bono no mwana o record. Masi na Akio dengo ubonga sonde no bia. Igento keri kia record tu wasaka runge bedroom. Ah, ita bedroom. Ah, ina bedroom. Naro je singi kutoka chile bedroom. Ah, tate ina bedroom chinyomba. Bone singi to igwe sibi maino. Bosoko ko ngero kwa na igwe sibi ya maino. Washroom. Tiganda tata abantu mara matajiri to menyeta biya to bori. Singi. Ba no ko bara. Ngara diga ikono ore sabwe. Vamos minute pinko bori. Singi ngoto kere bedroom osoro yo gwe sibi ya maino. Ah, all right. Taikero mondo gotumie gete. Anyway, tarendo que pate. Mario Como se va a na beti ganete akarute bimo agakwana mangana aya lakini nche nkwana yanku neteneyemo naendo yo no musubati o confessing aki ahetata utaranyoma borio monta sakuru bwana K iyo nje no monto ngeti ganete to kumanye binakore nchino monto wewe yani stajago te nanere go mitapi abo musubati ria bieve timnege sakuja ino suru da como mo que tutu monto no nyamira dale mo que tutu musubati no nyamira ali no mo que tutu leo sei no miro musubati uri pi musubati ura wewe kwa nyamira hapana kakubuyo nyamira nje kibana ndata ke ugwa uko mukana sai arabori chukura irara no mukane ni matinya mirgo kwa to wambe chukura bantu fanyi ori arabo mu kirango guso mu nchali okay mono mu nchali tiga umugusi na cyabo mu nchali na cyabo mu getutu na abo mu basi na abo mu girango na abo mu basi basi na kwane rusoro mu machoge na abo mu bachoge umugusi no mugusi tigato tige go koraki mugusi yago tebaiga to itasese bori ngo kero ngai yarenge. Let's go back to the drawing board to kwanire genteke ni batara ke kwanira ukiona ndage tetuirane asense moyo kumanya exactly yeso bari bataroche amangana amasi bata bira masi yakor ku na bata baga na bantu bata masiri etani mo maede no maede masi yakor ande bata bambaraka uchi asikite ndo tikora ka bantu baga mtu tikota banga muraba bira kinire ndo akabitunga twa manyasi tukunyoma makuru ndagete omwe tukoro no nyugwete koko kurangiri na kwari mukino no kogoro ko muntu masionye ka ko mukyo kogoro to ko mukano no kiara muntu manyoko yure bono moto kuno kunimasi abo osoro engencho mwana oli base no musubati ndamuro karu to kogoro asa ko emisa titire kabisa moro no bebuoka digere nei no buyi aba buyi na threatens kuna hapo kuna mswati yo sasa hapo kiana ati masio fight wana titire kabisa ndanga tuta kwa kana fight ndo na kino mata senwede umate kuza kuchinde aje baba basi jista yati ni nuka nige irubike Rwana zeki kine kenega kon yogura tu wose rwana zeki yogura zeki ting zeki rwana kabisa imuka kenda ranga te yuta itoko kana kera monto ngero sotimo kama ndia tonyo bati na ichi ayana na itira angisa tali nyomba gendo eruzire zokuruzira moyo kuchi no bwata plani pi ekokero kunya kokoli mndokora kendo uto kumna kama toko ndo komondo nje no bwata plan pi ndwani go senga ka mnota kete ngake ngendecha yokendecha tinde tukuwaka nyitingu kwaka I will not raise my hand over you not a day what Rwana mwe toko izana za nyumbuko kubuji kude toko chako to kama itasi asuru te koleki
Asoruete on what? Otara ni omo to bodia so mo daruete. Bodia so mo daruete. Asoruete ai that injeto se kite yuran do ni masi God will fight it out. My God will fight it out. I will not fight you. Not a day. I will not fight you. Trust me. I will not. I will not. I know what you want. Onye tete koma nyana nje, peacefully ntebi na tete koma nyana nje. Kubuku nyakolete chishu, jita kwa tema kurujire peaceless. Toto akoba bunu musa chanje, tingi musa chana nyometa. I never married a man. I married a wife. Tingi nyomete musa chanje. So you can't keep on always tap on your obstinity. You don't want to cook. Here at time, you don't have the energy to cook. You go kora kiliuta kete. Chinza kiliuta kete na liuta kete kora liuta kete kora. That I go under your masses. That you are the one who was subjected to liuta kete kora. If you want to talk to me is when you talk. If you want to cook for me is when you cook. Mokoroba ko wajete liko cook ukaruzi ndagera kora singa yalenga. Ubu kumbu bunga chingara. Ama gina ko bunguro kamno bali bu chameza. Nga mzore nga nga kuzinga ngo zike jukwara sitangani. Masi tukunje kunjo nongera. Onye ko tetu ruwana butokurwana. Wana o tirinche ndo muba. Yeah? Doko mwata neze. Nije kono ndo muba. Ino ngwate zege. Ngwate zege. Chake zege nye chake. Toko ngaka no ndima. Nyasama. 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 Tungo kana. Chake zege nye chake. Toko ngaka no ndima. Nyasama. Nyasama. Nije kono ndo muba. Ino ngwate zege. Ngwate zege. Chake zege nye chake. Toko ngaka no ndima. Nyasama. Nyasama. Nije kono ndo muba. Ino ngwate zege. Ngwate zege. Chake zege nye chake. Toko ngaka no ndima. Nyasama. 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 Tungo Chake zege nye chake. Toko ngaka no ndima. Nyasama. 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 Tungo kana nyendimu. Tungo kana nyendimu. Numa dime chando ngitire. Mejando. Eliye. Emejando ko imbose yo garokote ngomanye buro ngoma sisi komanya. Emejando ile sugere kuja. Ruta chikike chiruta kabisa ruta chikike jao. Trota. Owanda na buguru te fry ke kyunga ga one sin. Troto. Chake zege nye chake. Toko ngaka no ndima. Nyasama. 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 Tungo kana nyendimu. Nyasama. Tigata to kora yuko mune gosorio. Nyasama. Para ikiata na kota nyasama. Ata nyasama. No mai tege ntokero kwendikitani. Indikitani no. Obwenenu bobrukaine. Obwenenu bobrukaine. Obororo bobwekaine ndamo ebintu ketebinge bobrukaine. Indikitani te bwati bwenenu. Indikitani no borogete boko ba overboard bwa kubwata ga bwa matiko kongenta. Bono no emangana te go soka biyana. Ogusinyo na ukwana. Yaba tiri ya mimu. Nyasama. E solution ni e do komondo rutense bosolere. Igonga maseigete omwari. Nche ama NP Kiondo bono tigatuira ne serious yake. tiganda teba igente kema. E video ye nararigerera se mitandao ao abantu bakorwa maoni yabo ao bagosemia abande bagotagora yego nabora nyore no ebinte bitogo semi online masi no musacho e badon ko birigere bare Yeah man. yego gegurwo basemia bora konye no ene nkiria lakini utararwo basemi tokora tebe kene kero Chakere kene. Wanda ucho basemi moino. Wano buna mone kaka kene kitikatokere kura se video. Nchege ntonarorire egente getangani gegwetokeza se video yu konya nateira se film e Se movie. njendo tega ne movie narigeredi mana tino tinga gento mune kenge kane Wano bochabeli no nde. Oh, bali ne film. ono mfano toro jura ba nyore Kai kwanza marumbare bagoja ukora chirori model ya baba. Ayi ga gande baira. Igunda gotebi. Mwasaliri. soro igunda gotebi number 1 njeteni ko gosionde bwensi asa abantu babere bari chi character che movie yu
Why? Number one, omugusi. Bono kero ngukwanira omugusi, ngukwanira omusacha omugusi, okinerete gusi, akairu buare. Nada ngaki, akairu araria. Akairu buare. Akaenda iburu. Akairu iburu, agachia karo kigwa, no moyuo. Akarutere monye ikianye ruterete karia. Agatererwa. Akabo musacha. Akaewa mafunzo nsipi. Yogo tambuka kuru oboisia. Kuchikobo musacha. Musacha terete binto biri byonsipi. Na ndo uro mugusi. Muma ita amanyinga ito na marito. Na nento bwato bororo naturally. No chabwe kolenga gentleman tikatora abo mugusi yake igo tokonye kenyoro. Amanyinga ito ningi. Na marita yake. Ando bororo mbole mutu. Epa indenye irorelwa. Amanyinga ito Na marito. Ano digamente ini abo. Igure nango tabi soro. To be honest, asa maisanya sayo torigereti. Njerate yo musacho mugusi na obo mu pasta. Ora isaransense, umusubati akorame, agutiachore, akorenga chikobi bakarute chisamastuti, go isaransenga ngore koyore, borino bochara, no korki ngatoga ambeti buo, toga ambeti muao. No mi se yo sabange miake bere keroko egukenen ke yo gokora. Okay, ondolini. Ina point yendanga ni. Unyumotara nye. Jetini ko chikobisa kende. Unyumotara tubirire point yinga bono ine point. Murandi numate jukumu murandi se. Oborandi igokobeka kando kero kwa rure kanisa ime kero uri muao na eno musacha. Abana bao bago jaba kwa ngari pasta njuragere. Kwana ngora. Nabo liga. Kwana ngora. Kero uri mu pasta abana bao bago chebe bago pasta endagera ya ire njuragere. Yeah. Irane rierio. Koro katata njurage. Kero go some misa muka ngari pasta. Pasta. Jimmy Zoma pata mata ni vera go some kanisa ni yaka. Ozoro tiga koba kerecha bosonge wakati buna agent ya setani wotakolendo borandi asichi family. Alright. Lakini okay. Katora kwana buno mugusi na ndio tukwanira mangane ye family. Ningo tegerete. Obo Kristo karabeka kando kidogo. Ngoira na toro. Mukristo togo tukakanda. Kando kidogo ngoira na toro. Yani katora kila tora kwanira yandi tumaigura na sobo. No ene para ne atire chincherere. Chigari nchiro chigotirimboka, nchiro chigotira. Sawa. Sawa. Tali nakaka kwatanga toborusi tobebeke. Sina da toborusi. Katora beka kando kidogo. Bongi wete. Tumakwirana. Ndong yago judge this action based on no pastor. To ye judge mo no musacho mugusi. Tiga to ge judge nga o no mugusi. Okolire tigango tora tema ko gorrege saku. Tiatora korogora zo mugusi manyera intego chakororio bo rangi daiva kwai. Bona kana ndebe mugusi ori kwatanga obundizi we binde byonsi. Ngana na tene na record. Ngana no ko record yo, record yo ki evidence yo ko ligin kodi yo wachi. Moka ora muire koti rio kalio ta go divorce. Otherwise umusubati okumosuna mataya mato ogosuna. Ukanda dia. Wasa chinseji. Chikoro guji. Kwana kwako montoro eba kuigo ko bakoro ruboro. Baka dia mariko. Kata bugia dia mariko. Tigana I'm not saying ngo ko mokungu. Waka mokungu dai solution. Kingi wate abana. Ye jogo to ngaya. Ke mana ni ngaya bo. Igo ye ngingo wala waka. Mo ngira bobe. Jetina ta mokungu akwe. Tangaza msimamo. Omukungu kero kumuaka nkiakora. Nkiakora okumuaka. Njetikana ndio soro njetini kobo. Onya gotaete ngati nkonyo magatio ntigo ko bana kwa nebinte. Ko kwate bekene. Tigante bekene osoro. Njenara kwa ndi mbata basubati abagusi aba yakirage. Obwate. Talingamba bwate nimbwata abasani. No manyete abagusi abaya. Nimbwata abasani abasubati abagusi abaya bakite bake university abana bakuyaka amabuta amaya abana ababaliri abana urarigereri goitera mariga.
Moyonere no mugusi nakabwate muntu tarinje moyonere no mugusi abana barugwe buri moyo no mugusike abana abaya kabisa natakira bateyo yabona kina atir abana bara gusine ibolete mwara riri movie cyandizi TV mwara abana bara abwa tigango tebi usuru mugusitanya kuyibura mwana moiseke kieni kebe Umoiseke ugicho mwana kukwiburu ngyo sekera pole ngigiaba abaya ibo marabo bumere abaya kwanya dinagora point sawa abaya abana abanyaruka abaiseke bonse pi nabaya kugicha kukwamanya ngaine nyaruka kuiburuga wesibikira liduko bakogine toka banyaruko misibi uganye chobe kinyigia ngobono cyo kuyaga mafuta garo wegire 24 years na kwarura riyo ngojaga obo chafu no bobengo fa yo bata jile ya 14 tikana gore point yane muzubatire dokobeke nyasike mo na ngogo tebiga nara sheire na abana baiseke abanyakieni okusansega kwebuli ngoyonero no moiseke ogochiecho kabisa abaya kirage by the way mbuye gento tikana mangane cho na yanje cho mono tikana kwane abonye gogochiecho nabo muyanga tikana mangane cho ambo yourself tegerera nara batabegiyo kana abana babaiseke kerna sheire na barabu bantabire ngaki mbare bagote ngaki mimi napenda na umemwenyana nipiga kidogo nje bana ngokwana basana baiseke chi comment sababu mimi mwanaume akinipiga hata roe moja na feel ni kama ananipenda. This man can protect me. This man is man enough. Protect kwani DKDF kwanyu amete usino musacho guko. These are not my words. Tali mangana nenkubeka kyondo tikanda ako abaiseke mbale ba confessing aki umusacho gukomeni no wake igokogorora no muya ochionyo omuntu nayo okire mumumu muntu agokora kera umurigiriti we motatigo osoga chingunu nuiga toiko comment no enkende nyomba mwana na itere sukari uko matenga niambie mami bono shwali obe nani na machuko kubwati lakini aro oikera somo sacho kwa ngoringa bono lakini rende naende anene mono nyoru muntu bwanchete gakora ligoso omaeto egentege ko personal go ikomwake lakini onyoro muntu tate gutumia busaigo ngyo gwakero mwana bande utati kumuirando utati kumonyoma tiganya gukunechita bikia ekimbe tokomogorora igo minute nga muntu tanje tito gwaka ngyo komwakero kumuburi nga yokomuira no yo gwaka no bwanjete ori bwanchete na rokogororote mongoyo to gukunera tingo tigabera na tabiye tanda bodi swali kana tiganda bodi swali abantu baminto monyake tingando cia simuligere tikoro a point nerege kana ndo kale ko kuchanganyo okionda abwatu mutu mumuni nkwana tari gotaka gotegera nje ningotegerera no muntu bwate obwanje ni gusia uchaso yonde na rura mwake uri otanjeti acha te yoko mwaka umuntu rake no uri oroche ngoyo nto bwate future nere tabie tinye tageti tigamwake mogorore usitiganda usie tabie yo umuntu otanjeti pi na akore kya akore ngesere wate kumutumia yako emiso ko ora gete andra kufanya vitu zake ayeti bono yekera se kwegiro omuntu kwa morentire bakanyomba kwa munyomire mwabyarira abana amayekora ntachitabibu neki ako koimugiri kickboxer chingumi go chigoro chikarate ngokire tokora kodi video ora ako mwana bande no mbia no irwechera omanyanga ngate kwa chakre ko bara organization ena aba personal lakini kine kene ngoteba bono ese gwikira sokora ngumuntu mwabyarira nera abana lakini nakora kende gyo story naja nere tege karusu yeikeira se kwa rusiri moyo na ngaki kugitamenya ngaisi maneno ya mapenzi tebona harusi kwa bono asenale gwikano naye gwancho umuntu ute utwara umutu momo paka kwa rusi moyo yani mapenzi na kutoka kabisa yani ukumweba pi kwa nakora lakini tayo muraire no muntu gitanda pino munyaruka bose no musubati lakini uraire yani toikunyura pibo se mo musubati naenda bakonyora musubati umusake umwatiri umutu miaka 10 umwetiri umusara no lya kurioso e pao senyenta pi
wera na otioka kinyama kioka musubati orerire otwarire arisas ochire pasta bamusabeire obekiru ebyombe bya mama kwa mama osaiwe kiombe oiru chiri buibere ochakire biasara bya kinyanja umusubati obona tebirenga ki akugitanje ndare tangaka ukunyo usikunywe umusubati yangokoroti okorusirio yani ayengo okwete no gutakorera no kwa katabana kuya mona nyasaye mwisowe muya gakyo timukire atimuka konyokorere gazi nyingi unless you having a key abantu ababere bayikire state gete bayikanire state gete bosoyo mo ikire state gete airo musimamo gete nga key nchena rusiri moyo kwangu ni kama ulikufa kitambo tebana ngote bingana ye mo masio yakwanite kara kuma tenga go ikomanya sabantu oso nywa metakuru onijui he ncheno monto ngiruseti moyo no mate masio ya mine tubune absikwa to ikirgono okoranga masio ikire nere asaru seti moyo na pasta no ase in this scenario pasta nero rusiri moyo pasta lakini mase na kwa ni kila ini ejo era ini erie minute igosoro nande kitaige ntokyo kubisa tata banirioka kwa nyingi utaranywa monto bori nyomba kya kurwa kine tupobikia na nenga kyo kuminya kwa ucho chinyomba nchire chitanywa meke pi hata ukijaribu maombi ndate kubodiri swali linde na ende twabole maswali ande nginyo lili twabole litangani ali swali ndiringa chinyomba ngomata chire omugusiki to omugusitwensi oranywa momugirango etabu ingao babwate umugichora na umugirango ruguru na mate umuge tutu ruguru na mate chitabine chingao mubasi tigana go generalize ngomuge tutu ngomunchari bono gotenga banchari bon spimba kunyuka tigago generalize chinyomba chike gusi lakini teba specific places abaisike bakyo goro mutwara bari chitabigete majority abasune kambare style gete abaisike suneka around yali wikere kiandaga igona kiriti yali bumurinda suneka iga ngutwara bari butabigete kwa ngure abaisike bagesima gesima sentence ali wikenya kongo iranega goja mochanuda izabuga tiga haya etauni abo songo kituka asanara kuru kunyankongo ngumbwa wachakra wataraka na tukigira nyankongo ngumbwa akanyoruka nyankongo iga oma chinyomba nchire abuno musioma ubi tigango tora tebani akene true experience gatora te naende tali basubati boka chinyomba nchire naro otasokeo musubati no soke nyombe yu to gukora myaka ebere chikamati chimbe jiko nyomeka nina biara emetwe miomo ndara te bamanga no borogi lakini no borogi no boromboro borogi ni manya tazo kamo borogi mboli bube borogi no biye mo borogi atara goita borogi ya kunya ke bateri ndagora tune kitabito gukonera abaragi mbaya baya bagatomba eto ro borogi lakini ari umusanyi omuya yani bagomwaje de basayo ay kwaza kutwara best friend ungwaza kutabugule itanga ngina no borogi no nkie ko what breakeri borogi mbuli bobe tigato tigo soreria borogi erieta ekarorogire na riora igubobe tigato kwanere kitabi bono okyondo ntaeteiga engana nerango kubodi karante bunota gete nkubodi na nje abantu abategerete gaiga ntaete tokonyane buno mugusi comment insabu ngaki true experience kiao was experience kyo monto maete area gete nere obwa etaba murabo ororo was area gete nere ota advice monta nyo mekuru aka area tutaba ngaki kaginya area ogembo tutuka kwa jamadi yanchogu kutakere tundo factory algo tribu yare tutaba ngaki area gete nere anogo zone amobera arike ekenyanyanza ali marani alichikagwa kotirimbo yani ikorongo gali bono kose mosobet obo eria mbole asinarega kara comment insabu ngaki
tora discussing go boeri obunga ki te ba segete ga kitokuna e bare igana Bueno, ese que yo. Ya te digo, mumbrana korokunga Alois Momanya tanga calling your husband omuntu. Korokomo sa jogo muntu yo. Enyo me tari bono ya tagoka abana bamitu. Yani gukira sokoro komo sa jogo omuntu yo. Mukungora korokomo muntu yo. None girlfriend omuntu yo. Enyo me tari bono ya togo ke hini atago we don't support domestic violence but omogako yo na wenerete ayo muzubati ebiboko binyene Alois Momanya abantu bakwanira bagira kinara ari Alois Momanya igonga kukurukuru kumuntu oyo umuzaja urukungo umuntu oyo kwanza nje mwati none liedere umuntu oyo na bonde bekirige ntakwanite ate ni inigo engonchugite tigako sio musubati nchoma ede umuntu oyo shall not take sides nchengo tebekene usoro ose Alois tikangwa dressiga mukao moko menyanere miaka 3 abo kechuma mosi yemo atene negesiria koro ngumuntu uyu buka it cannot happen overnight na kiate banga ki ibintu bitari byasale kanero bono ese goikira aso musubati aguta gukoroka igo magoso tali aso yo musubati amagoso na yo musacha ekiongozi yenkeria my friend a man should give direction of the family bono na choko muntu muno ko batitega kyondo mo chi direction kero ko nyoma kero ko malenta coordinate chitega ngo kwaka gutira gosa chetega mbete mbu ajire ko gukinira chi amagunta omuntu amasubati ababanga usena kibona wale chichogi umuntu agocha kabegete sangurie engondi oyikanyombo makuri abolyo mwakonyorera bana batatu bane kwa mu introduce kanisa sako somi ibintu binebyo umuntu magochoko shukanga umuntu oyo nakyo mukora nje I don't believe nga umusubati namenya naye ari umuye for 3 years ama go chenjirimo anda waneje pretenda kana diango tebye kene abantu bakani pretend paka muike abantu muri go divorce bara 60 years nane banyometa bana 30 anekero mundu mugakarire ritaya atatanera gwe brudisha ono ya bero mugaga tata umuntu ogoseta okay a video to go discuss yamasi masi pore dunto linaja go discuss bantu lakini wachire ne report yenene tubwate kenyoro gyeito gyandizi TV tubwata abantu bakuru kwanti virus no bochabeli aso antivirus yakuigwa kubiranya kuru bantu igoro na bibi kwa korete masi ndundu bwati bobe nae na ndaba kusiba minto de bwezo tate go to correct we are basing this on it's a reflection of what happens in the society wana masi ayo tate kwatanga masi ya ikigunse isaransi kwa kambigu umuntu teneniga ngajiko cha kwatene umuntu tene nandora sangi pastor ya moka musacho ya ringo mokako mu rumo gusubuna ntiga bona ntena ko te itore ntamangana bo Kristo gati katukwane ngente kebuna kere ntorenta professions ngoyo no mwarimu no tikatukwanire gento muna kiarenge openly without discrimination on basis of profession nkoira na tore tukwanire goro yo borandi na kibora affect umuntu no bwarimu umuntu ro mwarimu oyiko kananga ngo tete mokago gusunyi kuchikosomia school na ndi rogosom tikango ndakobori karati kana mangano yo koro ku muntu oyo ninyale kano musacha omenye no musubati ore mokao mokorete nero bose ni nyangi ne batayi kunyangi moigwana ine ngaye bono kwabere mokane mukore miaka ebere emisago kwa abune jirani agokuibera pare nase creo no montorones yani agogokuni kerata gete ngo kongo une jirani pare ono kama ngana na makongo ake kere gute goikero ko musunyu ntali mu mwaka aye umuntu naro kunga Senator Dr. Batoski 045 my question is does that woman have kids and if she has what does she teach them ono nimatotra chikukira no mambithura tukwere mungu yo na nyore abana baguchikunyara kosoka babe akungu babantu banyo barinde chi family nera sasa wakata gurungu guteka gotanga kwara bori nga yaruete nyinoyo osoro tikakomonyokera mangana umete no call a spade
abantu aba babwata maskani ya sabana yagora kibica kiri cyasogera ari Facebook mbakire bale n'abana baberekire naroke. The point is amaskani y'amatanga ni bakorete no kurwanira bedroom aho nongo bakiranga congratulations komota de osunyuntona so a bedroom siko murangu okino radio beka kaliogi ka monte viasi mokongonde viasi aira neka biko mwana binte bidimbiri on the eyes of the children eyere bia sawa umochokoro weke bintu bya ota kinta to soma comment ibereza tonga aquí I can see you guys okiondo oyo akoro kunga Vinley Ontere Ontere usompiri I can see you okiondo and so good work man to togoteba kogenda iburugo se machemutwe mbia mono. Sasa tunaomba film kama hiyo ya Masi na bwana yake ifanywe Ndize TV kati ya bocha na antivirus kake jina gaenda kati tunaomba nazibakale bakongo internet antivirus wewe ndo next anaro wako next bono tate kusomea Okindo Lilian nini yori Okindo Lilian ya wanjete ngakirera wata bakusomea namba yao bono to kwana bobe osangi Nchibona aro tingunyara kunginereri kunyara ko pretend. Huyu mwanamume is strong and bright because hakutaka kuendeleza hii challenge. Alinyamaza tu, but ladies or women, let's respect our husbands. Walai akufe, you will know his importance. This was hilarious. Okay. And it was hilarious Okindo. But yeah, I mean anything aba subati bari mogo take men for granted. Umusacha na abana bwate weaknesses cha buno kionda tanga ko nyucho irana correct. Umusacha ina bwate role ya go players umwa. Umucho koro ga to bigere ndo meto kionda te ko ngaka boniga. No. Toma to to na kwande ga to te chida kai bera tara be ko kendali. A comment ne rabi ya chilenga ki. This happened because it was in the USA. Because the laws protect abasubati na machiko ya machengu ngense kurunga America igagiri tirete busaka umusubati umutwe. That's very disappointing, heartbreaking. Lakini abasubati baita bagusi bali muri America nkiekebe na ino nkiekebe nkolengere limure njoma etengenda ngumbu nkonyomo ngomotu ngote baba to kwani como uromo to yira ngote nga to enda to kwani aba iboli Kenya ya saa to ka Kenya ngo sunyunte 40 lakini ndio taliko sunyunta lakini ndio yako sunyunta lakini nende umuntu nara murana kwandra iga tibato sanata tumukwara kira kusoma zogechi awatanga USA bintibia ntire na the courts and judiciary ko protect abana na basubati mono pakana kiako kara bazacha bakare ko commit suicide abumono kubwaba na anda basubati bali to muntu nara korte feature gete tari so serious akatanga basubati ba Nigeria na ba Kenya go East Africa mugo ikagari mama ngonjo ka basacha baino in the name of pono mo feel it more protected neri chiko. God created a man to protect and love you. You are supposed to be submissive. Nkokuru eragas toko kora chinyangi chetu chichigora to sikai na basacha na bakungu ba mama baito banyo maine miaka pakoko tabakwete 70 80 uchigoro. Koma kwanda gari azenye contract sinchiroro we kora bano mongaini wadoptie gento gete getarigo anda getari make sense go just story ase kwaru ete in fact kwama gotakanga bono no you can bully a man ase njo ekole komekigu kana njenda igwo borake go ya atiko oko ekole komekigu musa chacha oyigwe. Shame on you all mercy bali bamubwe kaine. Shame on you ase njo yake tako take advantage. The law will not marry you, the law will not bear children with you, the law will not give you family. Ichikondi gocha kokolenda mwago kadogo to bokendo rutaji tega bunota gete genda jijimu bunota gete, but you will always miss that aspect of umusacha kwa wo takirende abasacha buno kyonda goteba ogo kumbo motwe osoko kumba aye mochokorira ni binte bigocha byaga ogo kumba omotekero mwanzo mochokorira ni binte bya
Tiganda batebiga mateba ngatoko chikoba old school. Umusubati ko kwa malentire no edit ko litanga ni kala mo amachikao. Amanyanga nanyarane naye bose raba konwake. Maita irasi momonyo me basubati na bange by the way. Abasubati bara abange mono. Nane neban my friend. Onye kore ngumbu nane ko bwate umusubati ogusumbuete. Don't feel obliged to the society. Ngoko menyanere ochandege motige bisingo. Nyana bana bakane school. Happiness comes first. Happiness Comes first. unless you are happy, you cannot make somebody else happy. Na ande tika kuenga ina sense ya lero. Lakini naendo suru iskwira na mayaga buya. Ege ntonkerora ayo musubati no koraiga. Komi. Lakini anye gente kila choka kuni jirani rende. Oko kunigu. Okomeni go Aba bago kunigu mbali bago. Okay, ndati ko kwana bobe. Lakini rende bali bago tonge na bara bago kuna. omugusi nabwate irieta riayaga kitika gutiringe irieta rende ntocha tatete yabasata rioka kanina inu mutirimbe tamache. Tia mucho creo que ahora tayari tigana kwa na babere batatu gego kiono tiga tori no mwana mai sai ne. Maisa ni mbwate. Mento bora bugo kera. So kurunanga ona senkuru. Abalende karbo mente tena rinchen chaka gotogoli na tinkor. Bono ja kerenga kenani nki kya gaza. Kenani no. Alex kenani ni matuta tiga soma comment. Alex raya nga okiondo tiga bwana. Aba kungu onye basinyete nyasaye. Sasa wewe utadu. Ya Jana sa. wote biga kenani. Amangane bibiri no bo Kristo tiga tora beka kando. Ngira na tora sobo Kristo. Okay. Ngira. Mokungu ago sinye. Mokungu tata ga kikenani. Vincent Nyakagira akorera. Vincent Nyakagira. Hero, okiondo batebi buya, nchebakamba tebi ekene. Nja will not care go tebi ungana nyometa abasubatista. Na ene kabatika bonsi. Yeah. Ona kwa soire system ne koro ku multi-party system. Ai va ver ore ngona. Ona Kenya ya sasa multi-party 92. Ona eni ngoche go sumbo kabako ukwe. Abo ngokora bagusito. Ngoko kwa kolete nyangi kanisa ime. Ngoko abalisi base ino bagoti gukwana bobe. Tata. Ba de 20 bienyo. Ramoki ango te kuboko re tukali monya ronywete sumu. Ngoko ba. Oja kuboka sangi akarni. Agote kuboka za ronywete sumu. Kana ne kya ki. Bono ramoko joro kwedirende. Ngiora. Ngoko ba yobo subani. Ani ndi. Bana ba ngiora batebi. Ko ya nanda. Kadona so much comment. Some women provoke you, but okiondo that man is too of a gentleman. Bono. Gentleman ngoko ba kwa mwagira. Titikati mba gentleman. Ako na too much. Kono ari na ya ngari too much. Gentleman neta kire hapa. Gentleman to ko nyaro to wati pesa. Ah, una wati pesa. No twara pesa bo gentleman tayari isi. Okay. Trufosa Ochoye. Okiondo wewe ni katuni kabisa. Oh. Sawa, wewe utabira kana na kwa iguana utabira. Diana Marita mwana. Aka mwana akakari kurwa ni robo le mabona gachire. No, kyondo. Hiyo ni domestic violence. Tora change ndoje. Majika itara go change aye. Okay. Obe amo change. Bono tira domestic violence. Ko tari ke tokia na rengo ke. Ngamana na bago wa kresi police yochire. Senator Dr. Botoski 045 okyondo as a point. I can't sit and record what my stupid wife is doing. Exactly. Ngoisa na stock record yo boliri. Ana. Ora record azinyo njorende bono tuzake tikomiza muntu. Bon evidence yengo tikoro ke elia koreki. Ata bien tsenga ki muntu yo. Elio kikebe. Tima tiara kinini. Mno boliri bwo igoro. Okiondo kakini kama huyo mzee ameteseka sana. Okindo Lili anaotanga Thomas Omechi. Aba kungu bande akili yako nendiri. Otherwise konye gusi arenge. Ange kula but mbaya walai, thank God ako USA na haezi kampiga cause he will lose work. We got that. Akarnado muswati. Kumana to got so many comments. Gibson Kaunda ama kweli. Arama ene. Mwanto woda. Anataka kile kile. Aina makweli. Yani yeye ora nyoro koli remote.
Gibson. Nga Wycliffe Ambongi agotenga bono. Nali tutanyo mapiga. Ya Wycliffe. Abasubati mbaraba ya. Umusubati na nato advise it. Otaranyoma. Manya. Oli nyombaki. Manya suku nyoma tai. Joseph Wasira agatebanga ki. I may say abakungu beka amaskani anse ase abasaja baino place. Ile ni wa maana. Purity Chogoro agateba kiondo usicheze na mwanamke mwenye alinena na shetani uso kwa uso. Just because muliongea na shetani tuwaogope. Lakini akiwa swadi yako roko. Igamile tinya to. Purity Chogoro. Ngoko mwa mbete na shetani bano to baba. Oboliri bo. Tinya saa tato teba tinga to gambe to bagambire. Wana ntutu bagambite na Nyasaye. Kero mwa gorego amana shetani tukagamba na Nyasaye tuerorire. Tokirete iga mwato chae. Tugambite na Nyasaye. Na kubwetas. Tiga kora mama de. Bono na igubobe. Yani ngoko mukunga gambite na shetani to moboy. Naro nantu ira zwachire ka utetra ora te ya bananga bantu bandinga subscribe. Kero kwa virta na bagoto devi umuchukuru. Nderi to korwa. Ilda nyomenda gotebanga sawa bono. To sabuni kera rituko. Sabuni kibosota get. Sabuni ya roho. Sabuni. Wewe na manyire nkikeri ngakia korogo. Fetistani kia gotera. Sabuni ya roho mtapewa, sabuni ya roho itapeanwa kila siku na limota atware. Mochama James agote watching from Nairobi Runda naona amenyali. Runda neto tofauti na ni maide. Ogweta ko banana mwino Kiambu. Sawa, omoche korto bekire ka bweka to chikosoa za bantu bande bali chikumate. Bono antu era de acta message retract adeni. Sawa. Mucho goro. Subscribe. My banana, Aganaga, Anunaga, my banana, Aganaga, Anunaga, my banana. My banana, my banana, Aganaga, my banana, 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 my banana. Jawabu Studios. Ndoche baimokira barojya bandoche bangai. Ndoche baimokira barojya bandoche bangai. Ndoche baimokira babe bandoche bangai. Ndoche baimokira babisaba ndoche bangai. Tata bangakere bono omotengecho. Tata bangakere bono omotengecho. Barare chitoro motoria chomotengecho. Barare chitoro motoria chomotengecho. Ekero wabokire tata etwachete. Ekero wabokire tata etwachete. Ekero wabokire tata etwachete. Kerayo. Nai, kwa tena kegole. Maigana ya busa. Nakende. Ambiore baba. Chukara ke yange nengiye. Teba ngobano. Mbiyande. Kai bono gocha. Etaronde. Agete kora ari kinyomenda rora. Squeeze to mbisirete goiti. Ya.
Mangana na basuri. Umbizite white sana. Ikabono naki. Muyande. Nayo rante. Mwete nayo tamara kwa binge jogete gasa 12. Ikanyora tuyo ngaigwa chete. Njara bwata gejege ngumbu kerio senaki. Eno etaba kon. By the way, teta ko kwara naye. No? Chingenda. Hinki. Yaani teta ko kwara naye, mbeta ndo mwana umia sana. Hinki ndeko. Mbeta kera yaro. Yo to kwambi. Ya, mbeta kera ina njiro moto. Kugubiye ngori ko kamna pa. No? Chingende chinali. Yani chingende mede chingende jesimeke. Chingende kwari. No? Inki karante inki ndeko korome. Inki. Inki virus. Tuancha ine. No? Na kibono na kiwagete sabu. Sabu ya margo. Kumera tole. Nayo rante. Obele kana korone kugubiya. Kugubiya. Kugubiya kore wakera. Tari chingende kwari. Chingende yangu chokosimeka. Chingende tingo jire nyama nali vitumbua. Nali vitumbua ne nyama. Vitumbua ne nyama. Inki. Ikabono? Ntabi. Wono mayete? Kurenjo kango. Kurenjo kaiga. Ya era kukiria de yanke ya ubuneri. Wono? Inki. Teko kosene chingende kwari ngoko. Ta ingene nyama nali. Wono ndemete sonyu gwetu bya. Tiga tomera naye baadaye. Mure gwante beti tomera nere. Lero? Bona iga? Bona iga. Bona iga bona iga. Bona iga. Bona iga? Bona iga? Bona iga, bona iga. Bona iga? Tiende bona iga? Bona iga. Tiari ndi bona iga? Ya kwa kwenda rende ngairendo kwenda. Tiangi bona iga? Tiga ento komera na rende. Ya. Yo jani. Nakia basacha barero bacha bakabaira. Hani umusacha ngobwe. Kwanza on Wednesday rete mata. Okay. Kasi kusho. Makusho. Nike. Mbuya. Akitoka libabe. Kwenyanda. Waseli antivirus. Manyete obasegete sana. Tabango lakini Mchembu yande. Mchembi yande. Kwanya gotara ya na kukanyirero kwani ngwane gocha. Ende itigete na renye kwenda. Kwa manya wakora ya kwa maseli. What jokes nyingi sana. Lakini mchembi yande. Ayenkongosera urumete linga kwabera naende kwachire kwasalire. Ebitinani. Nke kwache to watebitata. Ndebi ayumye. Nche. Kamotebiki. Amange twakwanete. Kaki ukachoka matebe ngangu kwando china magoma. Sawa. Tinakorochi. Incheriringa kwabera timo tebe tibose mwaringe na poi kwacha kwaragira minto. Nendo no mede nto teti bantu baragira minto. Ngakwabera timo tebe tibose no bwate bamura. Kwaragira minto. Ayo kwacha matebe mbwate magoma. Shida nero bam. Ose magoma no yubonso yubo gwetega yubo kondusibya gaso. Nende tindawa te. Baby. Mete nende kwache to gasari. Magoma no yuboko rusebya gasunkaga yo. Nche nyomu. Na muri asia mpureti orio bwate. Kira yigo. Kiri. Orio bwate gari. Hona ibono kwache te kotebitata gaki kwasari kere gintu. Nke yoko bera mukaba sacha. Nche nani ngo makaba sacha. Bora kwasire ligi yani. Ya incho meten na basa. Wagoteba. Na oyoga na arosire. Bono abara kinimbo besana gwakorete bono. Bona emanyanga kigo chiko mutemo tebo sino litware go so magoma no litware go so manere exercise book kia ya na bwate na ki achite wonsapa. Aya nyebere libuya ika. Ngende mkwane na tatu. Beats on the beats. Inkyo kombate no manye to yakolosia. Mwana lile korosia lipo mwana koramna mesete. Tiga konto korelia. Bakondora ndabete ndabete. Baboria ngaindwete igo mesete. Bakondora ndabete ndabete. Baboria ngaindwete igo mesete. Sei tongusi ense yo mwando omwana bwa
tientererete uno mosongo omoise como ngaña porwa mogondo akayanga nasibia ngweta igombesete batugoria akayanga nasibia ngweta igombesete bakondora ndabete endabete baboria ngaindwete igombesete bakondora ndabete endabete baboria ngaindwete igombesete ayetata no manyete emechando inchembwate akayanga nasibia ngweta igombesete batugoria akayanga nasibia ngweta igombesete batugoria Nago te vio otiko na komkweta kwa tu isa nikina mkago jomba no me toma yo con moros de diana besma tiempo Baboria senkorwa senkorwa Akayanga nasibia nasibia Baboria sendwete asendwete umwana babanchari ngombe yere very relevant Baboria sendwete akayanga nasibia narerekana bia gorira mukaga akayanga Katochaga wachaga kinyoro ase ngikorora kayanga utagoritimuka kayanga umusubati omungaini oli akorkunaki akorkunga mdogo kamwana kadogo lakini kakotera buya kamwana kanini akamwana gora kakatarika muzio kana comment nera buyankuna nikunye umusubati narabo goteba nga nto generalize abagusi abasubati buna nakwana from the beginning taiba subati bonsi abagusi bare babe in fact the percentage y'abana abagusi abasubati barababe tego ikano 10%. It's a very small percentage. Era etanda kine we ka 10% my friend. Ubwatani abanchali ababazi abagetutu bamoga bali barababe na ararira abana more than 50 na okonyoro yo moyo nero ngamuri yochi abana out of 50 yoyomo nerunga kabalimo less than 10%. Tigana ndago tebi abasubati mbare bakubwata makesa ati ndwani ngake ngakonya koro musata na ngake tonkora tari ako tenga tonkora atenga tontigari tontigari nkorepi ngontigari na lyokoro ntigari orengira ko umusubati makwea na bune kiobiri bune gesengi ekeyanyo matana covid-19 ekorokunga enyamo yanyo bona ko yana bune enyamo yanyo in fact abasubati abo oranyora mbabu covid kwanza covid yetali ekireke basacha nyumba kubire ni munyumba mapema no muntu nyarose tino muntu musubati point yana yarengeiga ntabi alio abana babagusi it's less than 10% barababe yaikeira so yoyo machete ogopinti kubunanga n'umusubati umube angaire bona abasacha bagusi be koriro kamani okemani ngabona nabukomanya nabo mwete ngumuya they are the measure of morality nabo bagote ngoyo nomya ereteroti ndego kwana mastaka abasacha rero lakini tigagoenda iskali ese mitandao gochagorika chati kochintambe abagwagira kwa rangango kori polaende kwa nyora dindiga ina aja na akiri lakini akene ngiringa tiurebe tigagoenda ese mitandao gorika chati kochintambe gotebona abana basibati abagusi barababe na nayo manyana to nyometi naga isibosa bono riorio kibando ogorere na isobo senyoko eruse ye moire na covid wangere kolike mitandao gosereria abana baita bagusi mbanyoro no abasacha
no mbali babwata abasacha bose n'aba Uganda abasongo abakongo Ethiopia, abagere abaruya mwangere kubasariria irieta bono ngabatigu tigo bosensi obugo sariria abana baite irieta in fact abasubati abagusina bwabaya ensengima Jaro tengo nyoma kabira. Abana bagusina bwabaya ensengima. Nyasaye maiga. Abana bagusina bwabaya ensengima. Bona imagine. Bwabaya ensengima. Na bwabaya ensengima. Ikunga tabi. Imagine gatata. Masino story. Tigecheche. Ene Imagine iga umwana omugusiba oli omototo. Okinerete soba. Tigana begeteni. Okinerete. Umwana okinerete soba igoro. Abana nyemasi. Omototo. Tali arakorokana n'chanali. Umwana omototo boli. Umwana omuyo bwate enyenye. Ogoseka buyiga maiso kidori. Umwana omugoso bagitandage mwako nekigusiyo ngakibabo ngakiri litukuri yarenge. Ogatega ki. Ya kyobongo. Yani ikigusine gyansu gyoka. No mapenzi yegyansu gara mangao. Matekero monto akarago tenga it's all sweetness asa ke gusongo kero ke gusinga ke agote obwanzu buoka nakyoko yuko mwana karo mototo akatoka kete Ganda gosebo no soro obwanzu bu genton keyo kia my favorite quote ndagera ya ire kuratiga nimendagera inga kikorangeri bunango ukorangeri bunango nyarebe ndagera ya ire unango bono te ndageri buno korangeri kisoro mo dawa de litali ya korangeri ndebe ukorangeri go kyonde ndagera ya ire okay ngari nje na korangeri uri da ko te ndagera ya ire okora tigana nje ndataona jenimbwate gesare stari nera kondangeri iya agare tu bwate bono miaka ngapi tatu bila mtoto Pole madengueva. Ndio maana ekaene kiko cha nsumba. Mungu si unionyeshe, si unifuze kunyamaza. Tulikuwa tunaongelea vile unaitwa. Nyasaye, ngoroki encheranda akire. Umuntu oyo ngo cyagozariyo no musubati olenge ngumbo tete konyoma. Angevisa. Angira America hono role gukide ko moita ono ndigire. Jano mateko ko tebekane. Jano ngira potential grande. Jano ndamo baba tingu kwaka. Omolimo. Jano omolimo. Jere simina ile ndo kodi. Nyako za kondo ile. Bantu banyako watch. Jadi uwanga. Ngaje kwa bange te konge bisa. Ndako sana asike jege pindi. Gracias. Yo no corro record, pues yo ando record, nyako te Mungu atanipigania. Ese Utabe que yange chibwate goti chibwate mimi. Si mina ndo tokora bose record ninkunye bisaiga. Mungu kubeka yo sayo kondwanere se yeye. No aku Mungu. Nikuja kukorangalia ki mam tiga. Asoma ngoba magokota manga Mungu nifundishe kunyamaza. Hikai hibitani yako. Nifundishe. Mama tiga to charo konya kwa ngagire. Mamirangora. Nyomberi twagora to bonemo ngari nyabuya. Nchega ki monti ko ko ngati ndo motindi. I will even na bonkolane no botindi nebundise. Ngona bonkolane ko kama motindi na inde. Abantu bavinto. Kila kitu ni maombi. Nifundishe kunyamaza. Hakenda fundisha. Abaronyo ro musubati wati kibesa nobugi. Ngaki. Okobe kwa jero gwero. Nje ndo mata na machiko. Machiko yegi Afrika na mama. Na yo kumwina soro chati. Ngana che ngere te sara ke sengencho. Apa bwa tikende. My Igatu aro mutu. Wanda ko wetu. Onyara kwa musubati bamraba ma basome to wajiga sina na no mwaka no roe. Ngeze ne timi yo ka waka. Bamraba bacha. Esi ya mera mbera. Wata. Wachite iganga wachire bona. To ko bugino bugimbo no gonya gukwana ngabatite bakinyembo nende wakwa otimbu ukwerembe. Tikapo tawe no bogusi uwite no botaka.
No mutaka kugera toje kuchwa basubati. Muntu bwate bintu nondo bwate bintu. Akare negia. Lakini ukiondo Jawaru angota biendo I'm pouring out my heart. Power. Out my Power your heart. Power. Pure alpha. Power. Inche. Ayosoro. Osoro omakabo. Ntwara umusubati. Atwara besa tatwara. Abekini tatwara kini. Kyokira ni kini rera. Kwa na e point. Ai mutambe taba. Abo mweni, abo mutambe, amora bomoke na keba kinde kyonsi. Nko barima ntari ko bongaina. Ntino mugusi. Mama tari mugusi lakini ntino mugusi 100%. Amanyingana no kuibiru kwana ngusi na ndekindi gusi ndo mugusi buya. Obwaba gusi abange bachire kwanchira ko record musubati ubta chintenge kuchigo. Nchina bango teman korome noni Andros Tingo wanjira Manyanga ki emini ngimbwa tenelinga Musubati Achazero musacha Ombo toregete kwasa kuna antoregete Umanyetenga ya sahe na atoate libaka Yogo kambera chingiti kyonsi Paka basubati abakungu Umanyete Obwato bunyasaye meyae na ndo bwate authority point ya onganyete Tingo wanjira orute teke ko chigoro Nkibono urakore Tingo record Nki urakore Musubati web kibesa Nki urakore Ubutaka bwo kwani yae Ubugusibo bwo kwani kwanya kwenda nse Jesco Ora mna bantu bamenyete Jesco nachiwe chuka chire tokoro sibesa nkaga na okwa abature chibe so bakiri my friend asana corruption yeta yo gotingu Bono tiango tabi gali to gotingu ndasuka motabi nga tandaka no monto bwa chibe askia tago tigara njugo motigari yo gamara kwa ndago motabi kendo gi bono mogo timwa ko ngime tugo mukwa mataka my friend yekei no bibilia tugo sobe bibilia matureka bibilia gotabe kei na liora robo ruoti bwa igoro ne bibilia ye nyene ngotabenga ki abasubati be submissive. Submissiveness means oroki respect. Okay. Nando oroki respect. Etabwati conditions. Talinga wikutwara chibesa mago ko respect. Wikobo mutambe mago ko respect. Wikotwa obone tuno kyondo mago ko respect. Ande bibilia yue yema gotabenga kina obiroroka gembinde. Neta bibilia. Ngingi. Na bibilia. Yago changanya na bono. Eita bibilia. Kongo choka niyo. Okay. Bono abantu mbande bateba kino kagembinde obiroroka gembinde. Yekoro kwa misemo yaki kisini. Bono kina akana nkelinga ki no tuntwara bunura ora bumbuli obe ribumbuli osoro. Dibumbunje. No boto be busine gioto. Onye to bwati besa kenen keyo ora currency. Tana kubori ukyono nande muri abantu bonse. Bono gwakira sera ini gete nande tinsa irenga kirema tera sangi tu abere mono. But na tovera chita ke jitarete no 10 tikatobora ni ekene. Umusubati. Ngoso majinte. Umusubati. Ogo sikumu sacha sengenjo otwara chibasa jinga ukobua gosa sengenjo kwa mwanchire nande mwasoira say relationship we got the agreements. Inkije ko rogo sikumu sacha karanya sae ase onye koro mu Kristo no mu Islam kwanza Islam na bubwa tabasubati baba kuchana no muskiti. Kirere jini mwa tira record nyingi. Lakini whoever you are you serving the law or serving the right procedure of otakero tu okino at least no watu bwa school no watu bwa masomo okina at least otware family and you be responsible of your family and your husband. Same like husband be responsible of your family and your wife. Bono okero tora kwa ya ndeta yeto watu kongo bono ndaburi kene Kenya sana umusubati ingikeko kuikia ase okonyaranga naturally without kupushiwa. You can understand that your position ere inseyomo sacha. Your submission is what a man is missing.
a man and money. Njibuna ora sangitalia ni man ukiona wana tole pointing out. Njibuna njenyo musubatu go submit. Menda I take myself as omugushige to special serious. Mo Africa 100%. I don't care about the laws. I don't care about anything. I respect the word of God and I respect my Africanism. Ndatekotewa. Mchenge to kera ngere. Ntuara successful marriage when I get married. Umokungu wanchira nete ngaki umosacha nero mutu. Nando mututo kobari disrespected nevigoti. Omokungu wanchitenga a man has and has been created ne igogete etari koi kiwunse use tari koba embarrass diskoga mchebono tima dia basacha bane kibata getera kidi karongoro musa mukungu lia kuruda chitaye ochigoro musacha ko humble. I blame both no kiora ka devire wana ngai kwa kabere bagocho kuruda chitege Ibongo tevi. nanda yo kuruda chitege. What do you think you are? Is it your money? Is it your status? Whatever. Soro no ga chiku mono ra ga chiku. Toko tanga no musacho roro omotu ego go boso tabu ati bongo ime. Otabu ati pesa. Omotu yoro by default. Motu yoro by default yoro siri. Omotu goro siri tu aro bongo. Onye bongo mboyo. Wakoro sipesa. You will not make sense. Kirani omotunze. Kirani okobokonze. Motu tulikuruko. Tani omotu mekaniko. Nga motu obwate chimiora maisona ibi. Omotu means the leader. Whether you are learned than I am, so long as you are a woman. Wana wasacha mbayo wabwate metue miongo. Imekende nkeyo. No konywe changa. Kuoga. Kuiba chinko. Anye wajete komo nyoma. Anye wajete komo nyoma musacho yu. It's either you find a way to go familiar and live around that life, or you go, but don't disrespect a man in. Ncheke ntomete baigo soro. Nande this honestly. Obu anchania bantu bali bago chabanchana bara bataka oboro obuyana ndo obwansu. Potaka no buyaka. Kera bantu banyorere chibesa bongo bogokea. Very true. Nga onyo bongo bwanga chibesa chira. Chibo konya gosuka. Bongo bokonya gokea. Chibesa chigo irani obongonso. Yani reasoning ya bantu baba chibesa ya birense anene mana mangana discipline no mwana taigwa kiboko no omokungu gentegene ko ngoro no sekali ata. But anyway, nyome class kiao asi ekeire. Class ngeyo mos. Class ngero. To nyome monto ko bweta mono. Ojigwe kongyo otingo ogundereime. Lastly, tigato saberane toba abantu bobo etenya sae toba abantu abororo tobo mwango ko imokyo kaboko gwaka mukao pose girlfriend umwana musubati kabo bwoba bwoko bwanya sae naende sko musacha moama goro ne batabwati kende. Be a kingmaker. You can only make your husband a king by respecting them and allowing them. Neba ko wato bongo kumubwa. Usichibesa kumubwa. Tigabe frontline. Tigabe flag bearer. Omo sponsorende. Erinde family netenene. Na dino abana bararore kioro kererie kia e family etenene. Otherwise, the family is going to break up. Abantu buno mugusingo siritori identity, which will be a sad affair. Tigato buaterane, both from the diaspora up to the local level, from the smallest unity. Eliere you as an individual mugusi, even an onyo meti ostonyo meti, have this belief that family and community and our culture is very important. True. Menyabuna Bible ba menyete. Telingonya barenga benja changa ba kominyokan nen monge kominyokan. Bolo bolo Mayang. Borrow only the good vices from our culture. Good virtues. Vices Vices are negative. Vices. There are virtues and vices. Bolo onye chente the vices injo de tanta vere virtue. To chaku kwano. Borrow only the virtues. Kendra bono kurwa bunu njina ko nyire to ngokana e. Bona ke songo ngike ko konyata.
Jebu yange ndo kira nkonye. Tikanga advice abantu, you are an agent of the devil. Kwanza kesonge kina kiko to confuse. Nonje kesungu kwana bona. Gaki naba soroira soko basorora abasubati, especially bali moskite skuru mugasoma. Wacha madarau. Wacha nini? Madarau. Wacha nini? Tiga obuchai. Kuona ati mtu mwingine. Tiga westonti. Westonti. Monto westonti. Paka wacha yoyo mino. Ancheke gusi naende kei uno muswati. Nayo musacha tiga kobo mwango ogote gwaito mukungu. Nagechi. Ngokoragira ndagira ya osapa toti kunya korera kazi ende yonsi toti kwenda gwaito mukungu. Wrong. But based on the video twaroche kana njenkwa na manganana okyondo kwandi ngobe kirutoro batera gokego tumago soka sengencho yechinsa ndotati kobeka bantu ka tumata bande mbabwati wifi ne chibando basaba na ndete kwa kambe mono andane na soko subscribe ase baby channel ya itekoro kwa bana smart sengencho ndotati go create a generation na ndebo go kwenda go support sengencho tuisire weka 65,000 maybe mambiende ko toikire nyande singedero kwendera ko share na ndaba tumutugire tuboni gabataneti emina abantu 10 gochigoro igandeke gikoro kunga marriage onye ko kagirete musubati marriage yago etakire kubeka ne yoyonde umusacha onye ko kagirete yago buno soro etakire kubeka ne yokyondo aye no muntu tamanyeti asogochi esabari yago ne sabari yoyonde ne ngapi onyaye no mugichora na masika kari kurumo bogichora kwaro mwaro kirwa babe you have the chance and the opportunity to prove the world wrong, teach the world right, like Lagripe says. Lagripe teach the world about you. Wono musubati onde bwensi onga masi oyo masi yokorte bikori goro kitagi ochigoro nyima tena bora sangolo igete ndeke masi. I don't hate you as a person, I hate your character. Nchena endenyo already bakali ndiri yonsi neba no mu Ikoyo, neba no mu Gere, neba no mu Somalia, neba no mu Ethiopia, neba no mu Moluya. Yeah. Akana tero mu Lutheran. And don't see give nae X. That's wrong. Musacha tali have richer than you, tali have respected. That doesn't mean Musacha work less hard saying Musabati very successful. Ngangora tali siringi nyingi kukubwa ngabano you work less or you don't usijitume sana. Na ande mine tingo Musabati kerubwa chinyingi kubu Musacha so you become a man. Ebintu bira nebintu bi story y'abantu babere bago create a relationship, a colleague to a family into a generation. Bono ndoko cha kusinyinono ko kabana baito masi ndoko cha kwa abantu bakoro kumasi ndoko cha bono nongo sie kerongo tabanga kinkubanya so masi mosobeti na ngira abantu bango sobeti nongo sie kerongo manyanga so masi kerongoroli na ngira abantu bakerongoroli. People should not, okay, I don't advocate that people are abantu baligelia abantu bense ibuna abantu bali style bune amasi lakini tito ira buna bagusinga we have a right go treat you better go se koma nyuna ndo bwata bakungu za basacha baya na ndo ndira go bievu bobe tikatoire chance ye to bwata bune kesa kugia kabere ko aggressive Kenya after by Ikoyo create rietareito onyo muzubati koroje to kunyara ku maintain marriage tikakoba marriage tikako chanda basacha bande tikako kunyomero kunyomu no randi orengera tipo gimabwa bobe straight kumba nili di kamera batige terita kere kobe kugose mate gari dora jambiri ti sokya maje ko jimate tikako nyomu no mu politician utakere kobe sta kurubusi kumba yo rengera tiko take advantage of him
tiga ko chanda abantu no maito bare mabungabo sukango tigira bande bagweta baite masi personally I'm disappointed of you and women like you. Abasacha bali bongo tiga bakungu mukonywa marioka iga mutari kumanyazi muruzeti mwikirazi mutari kunyara ko control muna ukionda teba. Basically, as they carry that as monyo, I was on you. But the tago entertain you and Varasali, Ogimabu. Closing remarks. Number one, we have a chance, Yokuavera, Masi. Naende, a video clip is just one amongst many people. Abantu hundreds of thousands wako undergo such experience in marriage. Every single day we see nasomo gusiari skali. It is real. Abantu nko ngenta bare depression nero. Abantu nko ikabare banyu esumu bengenta asengencho bakirete bataigo kwana. You know, recording, you can, na mogo tebanga umusacho liya koreta magoso ko record, but that is one way of speaking. Abantu mbare ngabare skali, wakwanda go search every single day, but they cannot speak. They end up committing suicide one day. If you cannot speak by your mouth, if it has to take recording, so that people can know even to record. Don't feel victimized. Record, you are weak. Let's speak. Na ndete mine tinga na basacha boka basumbogete ase enyuomo. We have thousands of women bachandegete mono bago itwa bataikorara nyumba abantu bakorara ebitutu n'abana babo okoba basacha baliga. Basacha mbale muna tokwa na igagusi omuntu agota no musubati omungao ataimokae karuborere nimbwato omogeni. We have such affairs in our society. It is high time abanyaruka baito muchake ko very honest. Tigagotaka konywa muno muntu ngoko babwata kibesa. Ngoko baro mutambe abwata ikieni. Ngo chande kamore bakamukwe onye gokubwata kibesa kyoka. Naende, the location where you are, whether Nairobi or whether omete Northeastern, whether omete Nigeria, Lagos, whether omete Minnesota, New York City, England, Britain, the location is not an excuse for you as a man or woman with tribe yeto mugusi to misbehave. Nekene chinyombanchiro chimbe ko. We have a chance to rectify that by teaching our younger generation the right way to live and the right way to behave. Tuaberane, tuorokerania sobuya, na ndonye gosumbogete tokira kwana. The worst that can happen is you walking out of that marriage. You can start a new life. But death busogo kwa busama kweli tabe solution. Buyamano, thank you for watching Dizzy TV. Keep subscribing, keep sharing, keep telling other people, and thanks for the enormous support mogotoa. Ya sawa sesenie naende tusaberane quarantine ere bwango enseigoru uchumi irane na turanyo no echibesa cyo kugure bundle. Mungu awabariki. Mbiamano kiana wadaire ore bando baka na nyirenga bando nere gutumeko mayile andonzi akarato konyara abantu mutorigerane tito kwana banda bangega toro story bono tengenje tora kwana mangana birigo ya abali ba commentary tokote banga Okindo Lilian okiondo tafadhali osoro bwate gezare 3 years bila mtoto aye inkyo bwate mwanaume gume tubwa ukono ndamago njara manga ke okiondo tafadhali osoro obwate gezare 3 years bila mtoto osoro gabwate
Gesare 3 years bila Oh, ayenki wad. Oh. Wasoma nuku school ni. I want na gume. Lakini mimi I take no offense. Lakini rada kama tawili na wanje. Chenko ligi ngonyome. Na wanje de. Jana tukumbuka wa nice last bono Cyrus. Ngora metinye vere taranyora mwana. Miracle baby. Miracle. Nando ogocha no bolito. Miracle babies. DJ Chandra go beka seseni aka go senye seseni go ga na rego to sikra go sikri ora no muntu mungeni ora. Okay, Bernard. Okay. Oh, bibi ndo usungumze vile unasema Osoro. Joka kati nyua meti. Amen. Ngote. Tune mambo vipi? Tuned in mambo vipi kaka Osoro and Okiondo. Tuko salama. Mote tole salama. Weekly yako Vini Sentanama. Weekly from Bongi Ayokiondo Inkagete Jibar Jiasiekwa. Jibar Jiasiekwa. Ninkokoboli Osoro. Nacha irane. Mambi ende konyo rara kisa Kimotige. Amen. Na waona bros watching from Garissa oyakoro kunga Daniel Masese. Daniel Masese no ultimo. Yes. Daniel Masese the king. Big up bro. Wita. Asante sana Masese. Professor Sama wote ba awok awok Kiondo ya na Dominic Mukayaga da Kiondo unaongea ukweli sana. Okay, ene. Paula Ruth Ravera, let's be prudent. A lady, a virtual woman. Esa Yusebi kwamboka Osoro take it easy kudos Okiondo. I will take it easy kudos Okiondo. Thank you. Nicodemus Shanga. No way a woman should not respect his husband because of money. Rosemary getting you loud and clear all the way from Ogembo Gusii. Thank you. Asante. Joseph Ateka, what's going on? Mefika njiani. You can refresh and watch again and again. But it will one again to get Kiabete, Asomusbati agate, Gakurta Chintacho. What a man does. Boniface Mosiori just came in. Welcome. You'll follow up. Paula Ruth Ravera, thank you for your remarks, Osoro Kiondo. We're learning, let the truth be told. Me too, I was always disappointed by the cruel lady. Thank you. Abantu bamintana sisimoreto karatoroga soma chi comment ejibu hata iko Kiondo. Wanota ite koreta omosubati wa mazikani korwase chingongo chagusi musugati inspire bakungwa bange konyoranga kwikabatware koba abantu bamasikani cyo basacha babo musubati yakurukunga mukane. Babayirans. Bagajikura enjera ndaruzi ko ngamukane. Mukane ngo chare akorukunga Gesare the actor. Mokane karago chicha na nere ora bega go tutevinga unga kiro dia ko ruzi go sesu sana masi. Mocho ko karato bekira aka musiki yabo kalika seseni yabo sekanda kwa skaliora nyora. Ninyori oli muswato lina kya ko oyo tware ko kana masi rusi masi wano mukane karago chango to yenga masi no moronge go stari moronge ngiki ko to bekirwa ntai tenge wende yo sesenia senyo monene senyo monene mosekende yo sikira yo gusibwane na gotenga despite the challenges omugusinto seseniri na ndento bwate hope yo kubwata na bana mwanya bantu na ndento begesa kwege tangani osekere mutu asebisa kubyonse kenyenge amasi na baichora akara kwa berta yari mucho kuna bantu de masi na baichora okoba nayo mutongo ito omutulio ito nande tato ito oroke tata sengo tacha nando nyabera senko mocha
ege kogera na mwire saitaniere nigongotindacha sesenia tata abana bao ogaoro kechinchera chiao okoba nayo motongio ito omotolio ito nande tato ito tata nanchire oyotolie omoyone totere twensi nainde tata nanchire hinche nanchire oyotolie omoyone tochi bono kila mtu sesenia omonene ya tata meremo ya ukwangete ebono ya isanire saitani mbwatu kengene nyumba ya tata meremo ya ukwangete ebono ya isanire tata nanchire hinche nanchire oyotolie omoyone totere twensi naende tata nanchire hinche nanchire Aquí ella sabe no muy ale digamos señor ella sabe no muy ale digamos señor amanto baito ya sabe no muy ale digamos señor amanto baito ya sabe no muy ale aquí digamos señor ella sabe no muy ale digamos señor ella sabe no muy ale digamos Sesenia, sesenia, monene. Sesenia, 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 monene. Sesenia. Bariki, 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 baba. Bariki, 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 baba. Bariki, bariki, bariki. Ekizekeli nende nairanire ndenge ekizekeli nende nairanire bang migi sesenia omonene Naindwete igombesete bakondora ndabete endabete baboria naindwete igombesete seitongusi ense yomwando omwana bw'abanchari ndete myongo bakumetie entererete uno mosongo omoiseko mongainya porwa mogondo akayanga nasibya ngweta igombesete batugoria akayanga nasibya ngweta igombesete bakondora ndabete endabete baboria ngaindwete igombesete bakondora ndabete endabete baboria ngaindwete igombesete ayetata no manyete emechando inchembwate
sese nyomo nene. Sese nyomo nene. Bariki bariki baba. Bariki bariki baba. Sese nya tata abana bawo. Elinde bamanye chinjera chiawo. Okoba nayo mutongi oito, omutoli oito, nande tato oito. Moroke tata singo tacha, nande unyavera sinko mocha. Ege kogera na muire saitaniere, nigongo tindacha. Sesenya tata abana bao, oba oroke chinjera chiao. Okoba nayo mutongi oito, omutoli oito, nande tato oito. Tata nanchire oyotolie omoyone totere twensi naende tata nanchire inche nanchire oyotolie omoyone tochi bono kila kitu sese nyomonene sese nyomonene ay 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 baba Mbwato kengende Se nyumba ya tata Meremo ya ukwangete Ebono ya isanire Saitani mbwato kengende Se nyumba ya tata Meremo ya ukwangete Ebono ya isanire Tata nanchire Hinche nanchire Oyotolie omoyone Totere twensi naende Tata nanchire Hinche nanchire Oyotolie omoyone Sese ni omone Sese ni omone Bariki baba Bariki baba Nyasaye no muyare Nyasaye no muyare gaki Nyasaye no muyare Nyasaye no muyare Abanto baito Nyasaye no muyare Abanto baito Nyasaye no muyare gaki Nyasaye no muyare Nyasaye no muyare Sese ni omonene Sese ni omonene Bariki bariki baba Bariki Kwara sakano embo saigonya korona tera ko kina maene mbia tori tebango mbiande ande tayo enche mbiande ndoche ria gorobire akitigari rigorobe abantu toso chinseito torerengi tokuria toganya mambi nabo iyo bono ngana nirega ingagite kweli ererie kose noro mutandao nkorate manderi moigo riri baba kongesimu baba baba na bata sinia oso mutandao omutandao zin connected n'abantu goso mutandao ya Facebook WhatsApp Twitter inkote mande kero nyomenda kuibe ya ukiondo nkurankuniari anje bono natumite yosoro ngaso online ingana nere gonye waka mukungu nare okore to kugoro hakyo ne ninja abantu muna bari na buntai mate ne version ya buchabe antu bara sinko bugiari bono no na bonte etaga mneli mate go kirio monto ta koreta kasheshe kani rero na akorira masoesi igokuru mambi na ro okora tinda tinkore buna na akora lakini mongno ori ne ntingana ori ne ro mongna na ri na anyomire no murandi mbuya abuna ori ga basomi kanisa somi abangi na buna bakomenya kuri tari gosomi njaro
tinanjira na mangana ari bado ngonya kongaka kero mutwe design getera igo metora manyengi kiagere takurwana igo umuntu no takurwana igo ne bali to kurwana igo lakini mugakori ne ari nabwo ate point yo metare ngo complain no ena ero maete akara maete kora maete ngore kodi arenge igae korete inse to kumanya mita ngore kodi enge omugakori ngese na maete nganimbu ate of course you don't expect yo murande achaga kurwana mwae ngiago somya bantu aya kanigwa abagaka basikuizi chinkundi buna chiri chitege buna chiri komando wasarekira nyasaima wasare bedo nago kana regente kunago taringa abwe to mugakori omaite neri mugakori abwe kanyangana ande omaite bone ebuku era ne ebuku abare yiga neri amaite naki kenteke ngo gashande tigandro kane nkaranse irendo macha ko gashiga igo yaite oyaite irara aki oyaite inki atari gotwara keribiri oyaite ire nkwaro chichi bisabuna bancha ine korukonye konye Bono ko sinabo mu gwancha na koro kisko wegana naki moko murandi no murandi mbancha ine bono munanje osoro na gesare mbancha ine botabere na antivirus mbancha ine mbancha ine lakini bali kuruana mochabere tagi abakuruana ni rimwe tacha agotogonya muno musacha bono no ri atageri no gotogonya toigwanani igo bono ko support ine tiaba no ngote nande to ebango musacha uri tagi asinye tukuruana iga ekoretio muya kogera maite ngore kodiare ekira kutogonka iga ekoretio muya kogera maite kenteke ngo gishande nali abantu barabe side yane wapi kwenda huko ngono ligale fit barenge gocha kubwata na rindi ere buya torore enkungu nere ine nsacha nere ka nande gento kende bon nande giankonete ako musacha uri akwana kongore kwanza akaro kunyomu minute ori akurikeru dosio kwa na orarie suguma lio kalio kate kuisana change nganda mabere ngo tebanga bakungura ari suguma lio kalio kate kuisana tato kwenda kwa change mabere kwenda avocado linde okima wasaleki tigango te omokungu once kwa nyomiru nche bono muna nchenda se nyoma tigango te once kwa nyomiru temine tinga bono kwa kwenda ga nande ngo shori korengera ringana atakire gutwara nyale bana na atakire gutwara nyale mata basacha baromba gwatera itiyo kumini no metero tigaba ngainereri ya bakonyoru chinkundi chata chitaga buna tiyo gwaka yetani by the way, support to mo akoro kumasi yani full support masi you have my support yani naende rute chinde isato kwa utete ibere isato bo sigara ibona singe nchoro mwana mo kena ande tori korengerere masi gento inchenda aram ndamo tebi nje buno mungi na bono uri muwaye tebi nda bangi na nje bono ngo kwa tebi nje no mwana na yo tegerere ge kora mambi nuorochi oye betenga tinginyore tinga no gastego tigatingwana ga ngo nchege ntonda mu advice niki aira nasabo mugakori oyo kwabira koiguri omugakori osabire kwabire ki akorete konyora ya muse bono bende batigane tigabatigane bas inche bono tigabatigane lakini etegeri mbuya maite kogoso omonto takora bochingana igo bona aye ogo support abantu gotigana naende baitu nande omonto tari go change gotigana na gwitu sambamba ase bali batorigerereti nabo bagendete go comment inseiga sigara agoteba abakungu barwani abasacha babo nande babaite nande ogotigana ko bororo gose nabo gwateba bono chinare totali koira na insa manya na erogerete geria rutara baba aso omokungu no musacha ngotakire koira na nsa se family once ese nyomo ego omusacha no motubwenka imbuya ekara ko motubwenga atachero ngino yomo kore na tagete kogara nero motubwenga ngwete buye ke muga kolyare nga complain naigwete kabisa rende abakungu batakire ko basubmissive abasacha babo ngina batige ko tachite mbuya oranya rende ngo submit yore omuga ko ya muga kolyate te 2 years ago 2 years ago tatere ni bona ene kigyo ko igwete tungwete tari korosi ndage omugungori endagira ara mponsi bakorosi endagira omugaka na bakorosi omugina na bakorosi troch ebintu byokulira omugina na bagosibi omugaka na bakonyora rero ndwari to sora sibi bindachi bakarochi igo kweguri igo onye kinde buya nkora kirege no babiyalinde na bakonyora tubwa konya ne yaya oyo kakuruga nomongoriga iga gakiga wa kaingo morusi buno aba rero nakore riso esi ngobono gokora riso esi nayo oli ogochi konyoma
Wono maite Olio gochiko nyoma sigara igono igwe. Ongendi umongino ria takote tizi karo makenga yari gocha kurusia taiga bune. Igone tizi ogochaka kwero sibon. Defensive mechanism buna kurubwana. Ine side yo mugako ibona naringi gukwani. Umongino nehere na mashiti gukwana nga masiyo na tebete na ki. No maeta ayune yeteire. Wono na ndo kunya senyoma. Igago tebe saruet. No maete sinaruet. Ya asaruet. Abu aron tori na aja. Abu ndo tage. Aseji abara nyore sarure seji. Abumbuye. Masiga chimotwe. Okomenta akanone head kaki. Inchen support full support masi full support masi agoteba sarure bono ntigo support yo mugako yo iga masi agoteba ase no maeta ase na arure no maeta yune eteire maybe bono nyore mugako yo konya muchandite nyumba gotaba submiss bonyore mugako yo konya gotara isiko bune turera to komanyuma ite waiguri nare ko boliga kati ya masi na no mugako yo yanje timeti ngomoroka pasta ngorocho bwate gentata kire goteteu masi yakobori norocha ase na ruro yagoteba tori gokora gento gete oye from humanity ke mane igora tebe igere payback time omugako ngomogosera renge bonere ngolipari moko motika kane buna chorire nchira yo gwakana kagwakana gesiomba gakora bagendere buye ase boniga masi taria nchege ndonda ate imasi neke onyo mugako yo konyoko mogosera maybe go bono ranyo kanya masi ago kira kunya tenga totebe bono mo sasho na bwate gas master bwate gas na ndo inyore ase balinga na abu ese bali masi tabwate gas nyombale mugako yo ngoenda ali gas maybe o chote bulera kunancha onchonte no maite kesara usora ali ngase gete no maite kesara usora ali ngase gete no roche ngora tere kupigana kwa nyumba Wone gento nchenda ata imasinike. Onyo mugako yo konyogo kogosera na nto tete komuboli. Okonya go keep. It wasn't right gotenena go chaka komotenga. No matters na rure ko imokia magoro igoro. The only thing angefanya ale koira nanse aikaransi mugaka. Uso mugaka no murandi. Basomeke bungo bachaka kuborani. Eke ngwakora teke. Lakini karati gagisare. Tigandara kubori abwe sogota umurandi. Tori ko egwo monto na bakorandia igenta atari gokora. Wano to qualify umonto nega sia gokora. Sawa. Igo komotebi normally ingwa korete iga. Okay, ugakora iga. Bai karanse inse baso vonya mugako yo ta ko wonya chingundi chigo ta chigora kichita. And then aso mugako yo masimbo ba korete. Ko record Gotoma se metanda oro cha bantu bon speak ente ke kere vairo ke gotara kera se kwa rodi. Egento kyo ka ringe gokora nike. Are ko mu karanse amate yo mu. Tia to solva mangana ya koreki aere. Na masi naye kabisa bumisi kwa somo gako. Emi yake bere bana ni mingi. Usawa no sigara. Na maene. Lakini nainde abagaka nainde bono ekerongo inyuranga gotebe sarure. Ige minute nganko goserwari. Nainde onde bwensi no chioka bunora kare no tware nkore nkongu. Ekero monta kogoseira chasa ba mabera. Togo sinyukote ko wachirana apology eyi. Wano igonga. Lakini amabera on a right way. Taringo chirenga no maete. No, that's not. Wano masigo no koro na bwato uchungu fulani. Omugako bere gako mogosera tari komosaba mabera. Wano nero ikeirerio gosemasi oranyo mbona goseterinde rimo no ri na bwata machungu aye korumi. Taringa gositari mona bora nyoro mugako yo shindiro ko bako bera na masiga igaborere. Masi maybe onchoka gochia. Ago kuno murutanga. Tigagonguna kera ritu. Tata mugako yo nere ngoli ara mafuta. Onya masi maybe na masi nere ngominyoka kali. You never know. Bonsi ngominyoka baga. Tigarinde bonsi baruto chitege. Bona epero chinko igwana tokaje. Onya masi njerate yora akani mugako go rights chair for 2 years. Kwarali. Omugako you exaggerated. Neba njera nere masi atini netaka bestachu. Okora ke maene nkerali. Lakini abumono. Usanya ora masi onyore ro muntu. Na ngako ngabune jirani. Ihonki amine. Yoko iba. Yoko iba. Rende tali mangana lakini incharo ke maene na sigara. No mate jirani nere. Nkainka maere. Ncheno soro na otori nyumbe. Nsoke. Ngende mwe jirani chumbi ngo chigosaba. Mirana. Yani gobonere egocha bwangu. No bobemboro. Nche bobemboyo, nchare ke maene. Lakini aye mogaka masi o masi. Akorete bobe sana, kore kodi, ebine bintu byanyomba mogo solve. Ero nyago of course you are not perfect. Onyago kore kodi atumira abantu.
nainde nse kiwacho reperi tukerio aibono lirio linse abantu bakore bunoro motoreku abase nare nae twaro chingi attitude nero ngato go ngaka pi to go ngaka nokora meaning that has been happening in your family. Yeah, they have been fighting. You've been fighting. Lakini rende karo masiago te anga to ko ngaka igoni gene tenga konye ngomo tandika mai bichipile chime ngomo burukani kabisa lakini rende abakungu tari biya koro chingu chiaita saba sacha bai. Yeah, ne rota gitebo. Akarota te ko. Igo aso ngonye tu gabete akabetu ebiara. Mong na macho ko mokyo ikana menchara bune. Yeah. Sigara tigangote. Okay, like I want 101% you are supporting Mercy. What are you? Tiganda akabo. Ni mko support 202. 202%. Does it mean na sege tanga ba twali? Te ko ba sege tanga. Inkia tali go to post it chinde. Ora nyore na. Aya, bono rende who are you blaming? Maybe omo kungo kwenye tari gote nena ako muitera bole. Maybe omo kungo kwenye ako muitera jikoni asesi nieta. Bono mugako oboire. Eka macha ko post diga mosaja chiabatani. Igaka rogo defend nencherengia. Umugako liga oboete. Bono ko sikwale. Mongno kana rote beta ko mubekera chianga ni maite ngumo bekerare ngo urare chindagera nyomba ngo ligiare maid eros chindagera nyomba. Okay, nande maid yo maite tego cha kwa solution ya sese ya Mercy no mugako maid bona na bego cha gari maid yo kora 2-3 days ai sabusi kabisa sigara omugaka ira no kwa just nainde Mercy akore buna akorete nande gento kende Mercy boni gasi yekira to kumenya arafu musacho runki ari kwebisira ase kamera kose ngwa akitibare ngoma yanto kumanya haruma ite na nabara nyore Mercy ngwa akitiarenge in real life tali era ore okora ongorenge gwa te character nengie atakere to morihi ari mbu yago mote ta replace abe muka no incha nabo Nariara muimu kirishingu ndi buya. Oli abantu omugako yo nera nabo yagwende te oroki ase camera at tomanyana naki nera maeno yaitira gukora kokubwate clip yake ngiari kwibisira ase camera mayo nera gosebona ngore kubwata manenda ebente ke negyo gokumi nainde gari nkai barenge use nyomba sitting room bedroom omwana ore kore kodi no mugaka nyomba lakini mwana ta record uri ara no mugako uri ani okuno kwanikira your dirty linens yazikira omuntu akora ebintu binde mwasiberi nyomba mwanikira isiko bire ebisaka buno kuoma na ku bedroom mwasoka abantu baraga ati mami na dadi gake bayigwana ine obuno obochambas enje tindi ko support lakini rende twigaransa gakorera gose Mercy yakorete gose mbobe nchengo ta Mercy yakorete we defend kanga bono maybe ore getongo Mercy to defend yourself doesn't mean nana ki lazima obo goli chitega chingundi lazima ora kimsa cha en command bono wachire jinjongo tete ko itomo lakini no matenga nabo ko ira ninse ote yomo gaka ngorang osaba mabera amanye kuimo keregorare oyongo boire tigamo kore iga kwana komanye kikaraga ngo bake koyake yasomo gako bono ntebisa ina kibakurigirira nyumba bono Mercy oyo na ndagere yariko narose abango mugako number 2 none ndagere yumugako yari ngo complain iri ya atari go serve 2 years orocho mugako na chiko twara moyo goko yes kende nge yara akore mugako nyumba nje bono gege no gwetana ko guchakera orocho musacho yachake gwisibiri chianga Mercy yachaka ko kwa bintu bya bamenyate nyumba ye maybe mugako yabo kimambi atige no ne mirimo yae onyoro okolire Mercy amaze to kumanya you can sleep in under one nini kitanda duvet mwebiseti onyoro mugako yorangara irimbara lakini mukungu nanye to bosoku maybe bono abantu maybe age post ero bugete na kide will be a positive effect towards sitting that post here onyoro orengere na onyoro abantu bakimukijeri bamukejeri mono onyoro okolire Mercy no maitebo gose Mercy araraiga na yararengere ri mugako na sangete clip kia online yachire viral gusiengi momaite yekumete sai warari anyway ai mokina no moyo kuruchikoni abete ai enjero kare ko negotiate gente ko bongo bwa arotire karati mokaya keiga to koirana nainde nyore nga kwarure Mercy gente akorete ne kiamana atoira na saboni ya nchina okana na ki Mercy kindi ge yakorete kiamana kurugute umanye nki obwanete ko teba ote yabantu ngana ki kabene ngurubu na Mercy abwate nguru ya bakungu twara chinguru choko rwera basacha baino no ko boendagera nchana akorire mpaka toira nainde manya ko te ichi point mbwate ibere isako okay
Obegaki, come to Flani, MG, Wasubati Barero. Yeah. Chivesa ninche nyore, egari ninche nkore, buancha nitaribese. Obuancha ni buare ronkie ke gosei abasubati banjire besa bobe ko guancha nyasai mamba como tose no tabeti umongai ni mosago sose nganyoro mototo bosongari mwembe kamwancha kangancha gancha togende seito warora baiboringa kiende kumbo mwana no motiwati obwembe goto mefe omera umobori ningo imokobera ngwake simo imokoreranga Moisonde igangongore toko bebesa tagetigo yamborete Togwanche vinta korete no nyama swari amborete gankonete Yeah Chivesa ninche nyore egari ninche nkore Guancha nitaribesa Kana eno choi kerumose Osabu obule oro rubosa Egari ninche nkore Guancha nitaribesa Kana eno choi kerumose Osabu obule oro rubosa Bakuange bakororo montobosa Utigare roro ebuse bosa Guancha nimboli kogoro I say Sikene bianse kondoche mose Entero gonserio gontuguntanche Omonguru nanda enyolegeche Nimaete biansu ebiko gorwa Esimba timbuati tongoronga tingo kora Nalinde nitaito nkuniera Nikikiagere tenga tiga mora Asoko era nata itongire ngora Gingocha na gotura ningoyora Ekere ngobuba na boita ngora Igokora cho mwana ngire ngora Yeah Chivesa ninche nyore egari ninche nkore Guancha nitaribesa Esa rune katagete chiribuisa toinga narikarache deitie sabato Nairobi ngorundi nete shato naga simiga bambembe getamato Gotamba tagete kukujibo na kwinja Tamoto mereti akwe minja Esi miondi merikingu wakamutecha Kumbe gokabuato motecha Nancho ndabo kiriba mura ekebeti Keronta chibuati bamura tantageti Tingageti luku bamura tamanyeti Ondabo kiribwe asebono tantageti Nere naganyete Kumbe atagete kondierante Mosacha tabweti molero Natingire pa muna lichu mama Chanchageria Kacha ngora baba chonchogeria Karimake make baba tongereria Eyaruta chinta chonyongereria Yeah Chivesa ninche nyore egari ninche nkore Guancha nitaribesa
Banana, akanaka, anunaka, mabanana, mabanana, akanaka, anunaka, mabanana, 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 akanaka, mabanana, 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 akanaka, anunaka, mabanana, mabanana, akanaka, anunaka, mabanana, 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 akanaka, mabanana, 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 akanaka, anunaka, mabanana, mabanana, akanaka, anunaka, mabanana, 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 akanaka, mabanana, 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 mabanana. Kabere muntu tata chaga muchia ebe nsigara ebe nonde bwensi moso metenere busimuka kolete kende nere muntu tuanjira muntu tata cha especially buchabeli na antivirus usoro na mukae nonde bwensi uraro lengangu ekoraro musani gochaga oinera adui mkubwa kwangigule ye pera ibwika ibwata bune ntakana tutaka busani side ngwaro yonde ka gochaga okonya sigara na tacha ye ngise neba kera ari gocha gosekereri arorenga igwikire nongigwete basani mbali bagocha bakonya kende musani omuya noyo goikange litukoli lyobwate obokongu nongigwete taninga kero mutete goseka kero mutete erana lyo gotwara basani wangigule umusani obono gochimutu nyasaye bweka wangigule takero liye kanisa ora takogenda oswana ekwaya nongwete ochake no yakubundisa abana baba kebibiri sino mate kosoma sa no muntu munga tikakolera kombwatire biyara kini naende nebanga netingo gochia to chiko tiko montago siro bosi otapimetia maiso bia to komanya gento nki montara be ko bosime saya bantu bateto boki mabwana na bantu abange bube e bai gwetango na kure no tigara iko elinda ba oni obole mobo kwangigure no gende chiro wapima no enaye ngukuguria to guri onde bwensi chingeni no nyene duka wansara bono ko chimutu eduka ya moyo katogochi wangure mabanana akanaka anunaka mabanana mabanana akanaka anunaka mabanana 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 akanaka mabanana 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 akanaka anunaka mabanana mabanana akanaka anunaka mabanana mabanana mabanana
ndo cha kumbori go somong no yo si tonga na kingo mo supporter yaya nche gonde nsemo ya bangi na gote bangambu ya gota defense mechanism go cheso mugako ne abano ko mobutoro goto mobutore. Okay, nje nare goteba iga go support from both abaga motie kuanda makungu baino nande kero mubwate na moroche nga mubwate chinguru abakungu mbaroro bali babwate na barabu chinguru bara baruan. So masimbo bakorete we defend yarenge omugako oli mbobe gwakorete lakini naye to defend kwarenge watete kumanya maoni kurwa sabantu nje tuko judge masine anyway to kumanya ya eteire mpaka ikera imo kietege nchera bunere masi onge gyabere bobe ekonye bunora konye mwana oru etenda yawo nse yeto kumanyerere. By the end of this day yoma wiki mambira mambie nengo gorege saro rikorire koera no ene ro esuni rogoto abanje tingoro bani mugako nande tingo mono kibiseni muite ngo moita kikara kintali na matendo bono aya sigara kagete na bategereire abo bago judge ba judge tingo manyangi yorate wapenzi watazamaji boene tigakiro monto abongo bwabo kokonyege gento bwenete gokora nabonche ndanyore ndoche masimbi yakorete gesaro tebirembo bakorete. We are both right ndokumanya ngiki yakorete ayo agakorekana. I'm right, she's right. Again kokiriyo ngange ko soko ngego kwa gitiro gochiko of course mbako gosana ngabaira ne Kenya onga bambanya nga mbako gosana like be apart togete onga you have to do it again togete gocha omulima ko make up for one to to me common sense to skaba ka baito to batoske puentora venga na baga ka baito batoske to basikane esiku kabisa alafu ande kero nya twere in marriage they go chireta public. You can solve, you can use your friends to solve on your prayer. E family nero robo se numweka banyana mo ikaransa insemo solve mama nyangi mutakire gokona ndo nyore lemte ko ba solve de kero muntatara acha atebe pole eso mugako yago se tempa kumongno yaga chakuruana atebe pole ilimaanisha alikuwa na kiburi mongno yeka moika igo kero muntu goko it doesn't break out anyway. Yeah. Una sigara atebire learn to say sorry kero wako the mistake. Ngento kende kyo moya sigara tima itinga babo rigere ba TV bo subscribe it tima bate baba abwe no ko watch ga bunindo chomonto getali giete subscribe riri green red tibwento ko ba in gray nekengere kikwa mataiga obeke all. Thank you for supporting us all the time. Thank you for being with us. Tigamonya ko bonya saba senia ba chinga kichintambe tunyare gokonya na geso bugima togororane tobija chinga kichonsi na indegari sabana smart moeba palina bana baito. Click there, subscribe, keep watching. We support each other turanyare. Thank you. Just subscribe, share the clips, episodes zinatoka day at 4. Just share. Ambia marafiki, share everywhere. Thank you. Toka ndrego sina na bona chinga kechi gabuna chia corona. Keep safe, stay at home and all will be okay. Till next time. Bye. Eyo gusto. Oyo nanti virus amuntu musayansi oyo baba umugokombwate oyo Yesu umuchinkumbwate oyo baba kali chinkuru cyane oyo Yesu totere totenge oyo baba oyo papa oyo Yesu oyo Yesu oyo baba oyo papa oyo Yesu oyo Yesu oyo baba oyo Yesu oyo baba oyo Yesu oyo baba mponyoraga kasenarure mechande menkenyi wankure tishide milioni jitabarike enyenzo ndekonye na manyete omuguru akanye talenti kende